fakaivia ia, fakamaama ia, tataki ia, fakatatau ki he finangalo ʻo e ʻAfiona. Fakamonūʻia ia. Tamai, ʻoku ou kole ki he ʻAfiona he papaia ʻoku fai ʻi Tonga. Kae nofo e fāmili Fisi, fai ka meʻa fai fu. Ka koeʻuhi ko ʻene mateaki, mo e liʻo, mo e feilaulau, koeʻuhi ko e ʻAfiona. Mau lau monū, mau lau tāpuaki. Ko e sevāniti ʻa ia. Ko ia ʻoku mau moʻui atu ki he fāmili Fisi. Fakamalumalu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate kinautolu. ʻIa ʻoku ʻikai fuʻu maʻu ko e nau taʻe. Tāpuekina mai e Palesiteni, kau ngaahi, kau Palesiteni kotoa pē, ngaahi kulupu misinale. ʻO liʻaki kinautolu fakatatau ki he finangalo ʻo e ʻAfiona. Mautolu kotoa pē ʻoku mau ʻi heni he efiafi ni. Mau fekau kotoa. Mau maʻu ha feohi fiefia, laumālie lelei, laumālie tauʻatāina, hoko ai e feohi ko eni. ʻE tāpuaki ai homau loto, homau laumālie, ʻi he efiafi ko eni. Ko ia ai ke ngaahi kaveinga ʻoku tonu ke aʻu ki ai e lotu vaivai, mau momoi pē ki he ʻAfiona, ʻo tokoniʻi ai pē kinautolu fakatatau ki ho finangalo. ʻAfio ʻa homau loto, ko e temipale ia ʻo e ʻAfiona. Fai ai hoʻo ngāue ʻi heʻemau moʻui, ʻo hoko atu homau fononga fai taimi. Mau kole kotoa e ngaahi meʻa ni, huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō ki he faifekau, ʻi he fakahoko kamata ʻetau polokalama ʻi he pō ni. Fakamālō ki he liu ko ē ki he Tokoni Palesiteni, Solia Laitongo, ke ta fakamolemole ʻo fakahoko ʻetau meʻa talitali. Mālō. Fakatapu ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua, ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ou fakatapu ki he Sea, ʻoku tau ʻi heni he efiafi ni, ʻi he maʻu e Sea he efiafi ni. ʻI he efiafi ko eni, ʻikai ke fuʻu fakalōloa he ʻoku lahi ha ʻēlia ke fakatapua. Ka ko e toʻo e faingamālie ko eni ke fakatounou ʻeku kiʻi māfana. Koeʻuhi ko e fakangofua ʻe he ʻOtua ke tau feohi mo koe he efiafi ni. ʻIkai ke ʻi ai ha lea fekunga, ka ʻoku ou fiefia ke fakahā atu kiate kimoutolu, everybody most welcome. Talitali lelei kotoa, kotoa kitautolu. Pea ʻoku ou tui ʻoku pehē pē ʻa e mālie ʻo e fakafofonga. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ou fiemaʻu pē ke fakaʻilongaʻi ʻoku ʻi heni pea mo e faiongoongo ko ē ʻa e Keleʻa mo hono hoa, Soli pea mo Saloma. Fakamālō lahi ʻaupito he ngaahi fokotuʻutuʻu meʻa ʻa e ʻOtua. Ka fakaʻosi ʻeku kiʻi lea atu, ka ʻi ai ha meʻa ʻoku ou kole kiate kimoutolu, ko e lotua ʻetau ngāue te a tuʻa ʻEiki ʻofa. Mālō. Fakamālō ki he Palesiteni, ʻa e fakamālō, ʻe fakahoko e talitali ʻa e ʻOtua. Pea ʻi heʻetau fakalōlo, ko e fakamālō ni, ʻoku ʻave pē ki he fakafofonga. Ni kiʻi teka ʻi he foʻi pulu pea tau hokohoko atu pē ia. Teuteu leva mo e ngaahi, ʻe tau hokohoko atu pē ʻoku ʻave pē. Mālō. Kole pē au ke u fakatapu. ʻOatu pē ʻa e loto māfana ʻi he efiafi ni, ʻe fokotuʻutuʻu e polokalama ʻi he efiafi ni. ʻO hangē pē ko e fakatalanoa ki ai, ʻoku lahi e ngaahi ʻīsiu ʻoku ʻi he fakakaukau, pea mo e hala fononga ngāue ʻo e Fale Alea. Tautautefito ki he ngaahi moʻoniʻi meʻa, mo hono fakalele ʻetau fononga. Ka ʻoku mahuʻinga maʻu pē kiate au ia ke ʻoange ʻeku faingamālie ki he haʻofanga, ke nau hanga ʻo fakamakatuʻunga lelei ʻa e ngaahi meʻa ʻoku mahuʻinga kiate kinautolu, ke fakamaʻalaʻala. Kimuʻa pea u fakamāʻopoʻopo ki ha anga ʻeku fakakaukau ʻo fakatatau ki he ngaahi ʻīsiu ʻoku ʻomai mei he haʻofanga. Ko e kiʻi folau mai lea ʻaku ia ko e palo ki he kiʻi meʻa fakafāmili. Pea naʻe fakataha pē mo e lahi ʻo ʻuha ʻa Fisi. Pea u kiʻi kalo vave mai ai, ʻo folau ʻaku ko. ʻOku ou fakamālō lahi ki he kiʻi kau tāpulu naʻa nau faʻa ō mai ʻo piki au ʻo ma ō, ʻo lava ai ke fakamālohisino. ʻOku ou fie lave ki he kiʻi talavou ko eni naʻa ne hanga ʻo ʻomai e kiʻi kahoa ko eni fakakahoa kia. Naʻa ku laka fetaulaki mo ia ʻi he kātoanga ʻa Liahona. Naʻe lave ʻaupito kiate au ʻa ʻene muimui he mūvemeni PATOA. Naʻa ku ʻohovale he meʻa ko ē, he natula pē meʻa ko e kau mātuʻa pē. Naʻa ku ʻohovale ʻaupito heʻene fuʻu kei siʻi. Naʻa ku ʻohovale he mahuʻingaʻia, he ko e lahi taha e polokalama ʻoku ou kau au ki ai, ʻoku ʻikai ko ha talanoa ʻi ha ʻīsiu faingofua. Ka naʻa ku mahuʻingaʻia ʻaupito heʻene. ʻOku ou lava fakatokangaʻi, tokolahi ʻa e kau poupou, tokolahi pē kau poupou. Ka ʻoku ʻi ai e kiʻi foʻi ʻelemēniti, ko e meʻa ko e ilifia. Ilifia ke nau come out. ʻOku nau ilifia ke identify nautolu ʻi ha faʻahinga mūvemeni. Ka ko honau loto, ko e fakamatala, ʻoku ou maʻu maʻu pē. Siʻi mālō e fai ʻetau ngāue, mau lotu atu pē, mau poupou fakalongolongo atu pē. Ko e fakatalanoa kimuʻa, ʻoku mahuʻinga, he taimi ko ē ʻoku tau aʻusia ai e hala fononga, ko e meʻa ʻoku faʻa ʻave kakai. ʻOku te lava fiefia fakataha mo ia. Ko hono ʻuhinga he naʻa te feilaulau. Ko e feilaulau, hala fononga pē ia, te tau lava ikunaʻi ha faʻahinga injustice, ha faʻahinga fili, ʻoku te hanga ʻo fakafepakiʻi. Ka ʻoku ou fakatokangaʻi, hanga he ilifia ʻo overtake e feilaulau. ʻOku ou faʻa lea ki he taimi lahi. Mahuʻinga ke ʻalu hake ʻetau fanga mokopuna ʻo taʻaki hake hotau faʻitoka. Maʻu mai foʻi mahafu ʻo te foʻi laʻe. Naʻa te fakafepaki ki he fili. Confront ʻo hangatonu ki ai. Kae ʻoua ʻe taʻaki hake ʻo maʻu hake foʻi mahafu ʻi hoto tuʻa. Fakaʻilonga ia ki heʻetau fanga mokopuna mo ʻetau fānau. Naʻa ke lele ko e ilifia. Ko e ʻuhinga ia ʻoku fakalave fuʻu kei siʻi fau, ka ko ʻene vahevahe mai ʻa e anga ʻene muimui mo ʻene mahuʻinga ia he movement. ʻEne talanoa pē ko e PATOA. Anga ia ʻi ʻAʻisea. Ka ʻoku ʻikai ke ilifia ke come out ʻo ʻomai e feituʻu ʻoku tui ki ai. Tokolahi e kau faifekau ia, kau ako lelei, kau tangataʻi fonua. Nau fihia nautolu e fonua. ʻEne pē ʻoku ou fakamālō atu. ʻOku mou ʻiloʻi lelei ʻe moutolu ʻoku mou ʻi heni, ʻoku mou mahuʻingaʻia. Pea ʻoku mou ʻiloʻi lelei pē ʻa e faʻahinga ʻoku ʻikai ke ʻi heni, ka ʻoku ʻomai honau loto mo ʻenau loto ko e ilifia. ʻOku ou kole ia, ʻoku ou kole ke mou. Heʻikai ke tau tātākoto pē, valavala maʻa pē, pea ʻamanaki ke tau aʻusia e fonua. Ko e hala fononga naʻe koletaki ki ai e kau tangataʻi. Mo e ngaahi tangata kimuʻa, ko e hala fononga ʻoku faingataʻa. ʻOku ou faʻa nofo fakakaukau. He ko e meʻa pē naʻe mahino kiate au ʻi he kiʻi vāvāofi pea mo ʻApisi. Ko e meʻa naʻe loloto pea ʻelito ki heʻene moʻui ko e pule lelei. Ka naʻa faʻa nofo fakakaukau, hā e ʻuhinga ʻoku ʻasi foʻou ai. Hā e ʻuhinga naʻe ʻikai ke ngāueʻi mai ai. Lolotonga ko ia, ʻoku ou fanongo ki he meʻa. Lolotonga ko ia, ko e meʻa ʻoku tau kole. He ʻaho kotoa pē ʻoku tau hiva ai, ʻe tau lotu ai he lotu maʻu. Ke tāpuhā ho huafa, pea ke hoko mai hoʻo pule. Ko e fehuʻi kia moutolu, pule fē? Tau kole ia, kole he siasi, kole he lotu, kole he puleʻanga fakafonua, kole ke hoko mai ʻene pule. ʻO hangē e tofu, ko ʻene hoko ʻi langi. Hā e meʻa naʻe akoʻi ai ke tau lotu pehē? He ko e kaveinga ʻoku ou ʻiloʻi ko e ʻuhinga ʻoku tau ʻi heni kātoa. Pea ko e meʻa ia ʻoku ne fakailia ʻa e movement ʻo e PATOA, ke puleʻi lelei e tukuhau ʻo e fonua ʻo Tonga. Ko ʻetau kole pule lelei. Ka naʻe ʻuhinga hono ʻai ke tau akoʻi, ke tau ako, hono fakalea ke tau toutou fai pehē, he ʻoku faingataʻa. Ke tau toutou lea ʻoku faingataʻa. ʻAi ʻoku tau lau ko e ʻilo ʻoku faingataʻa. Pule lelei ʻoku faingataʻa. ʻE tuku ikuna pē ia he kakai ʻoku feilaulau. Kae ʻikai ke u fakalōloa, ka ke tuku ange ʻa e haofanga, ke toki lave ki he ngaahi tuʻunga ko eni ʻa e hopo, mo hono fakamāʻopoʻopo e hala fononga, ʻo hanganaki atu ai e Fale Alea pea mo e fonua, mo e ngaahi ʻīsiu kehe pē, ʻi he hokohoko atu. Ka ʻoku ou loto ke tuku ange e faingamālie kia moutolu. Te u lava fakamotuʻa lelei, ke ʻaonga hotau taimi ʻetau pōtalanoa. Ko e meʻa ʻoku hā ki ai hoʻo fakakaukau, mo e ʻikai maʻusia mo taʻemahino, taimi ke mo hanga ʻo ʻomai. ʻOua te mou ilifia ʻo ʻomai naʻa fili ko ia. He ko e fuʻu anga maheni ia naʻa tau fou mai mo ia. ʻOku ou fokotuʻu atu, hoko pē ʻetau kiʻi haofanga, ko ʻetau talanoa hangē pē ha fāmili, ko e pehē ʻoku tau talanoa ʻi muʻa, ka ʻoku tau mai ko e ʻi mui. Hangē ʻoku ʻikai ke u fuʻu saiʻia maʻu ko e fanga kiʻi fokotuʻutuʻu. ʻOku ou saiʻia ange fokotuʻutuʻu, ke tau feohi, ke tau maheni, ke tau pōtalanoa, ke mete pū ke maama, ʻo mahino ʻetau fakakaukau ki ki he meʻa ʻoku fakamoleki ai homou taimi. Ke iku ki ha ʻaho, ʻo hangē ko e fakatalanoa. ʻAho tānaki atu moutolu. Mahino naʻa mou feilaulau, hono teke meʻa ko eni, koeʻuhi ko e lelei. Fakaʻosi atu pē ki he ko eni. Ko hoʻo toki mahinoʻi ia meaning of life. He kakai ʻoku nau hokohoko hono tō e ʻuluʻakau. ʻIloʻilo pau, ʻiloʻilo pau. ʻIkai ke tangutu ia fakamalumalu e ʻuluʻakau ia. Ko e ʻuhinga ia ʻetau feilaulau he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ʻaupito ke tau ʻamanaki ko tautolu ʻe toki moʻoni ʻete feilaulau, kae toʻo e foʻi siokita ko ia. ʻIkai ko koe te ke fakamalumalu pē hoʻo feilaulau he ʻaho ni. Ka ko hoʻo fānau, ko hoʻo fānau, ko homou fānau, mo e hako tupu. Ka te tuʻu atu. Māfana. Mālō ke fakafofonga e kamata ʻetau polokalama ko eni. Pea, ko e kiʻi meʻa ʻe taha ʻoku ou fakaʻamu ke fakafofonga. Ke fakafofonga ko e kau poupou ko ē ʻa Nuʻusila ni. ʻOku nau teke e pule lelei ko e teke kalati. Ko ia meʻa ko e ia. Ko e tau tau ko maua, he, fa. Ko e la tau tau ko e pule lelei. Kae kehe, te ko mo ngai fili. Ko e tau ko kama ko e fa ko e ko nai. Nai, ha ko taimi ko. Kae kehe lahi taimi. Kae, fai feinga ko ni ke hokohoko lelei pē, ʻo lava pē ke ʻolunga feinga pē ke ʻolunga pē ui, lave pē ke foʻi fehuʻi, pea ʻoua ʻe fuʻu fakamalanga, ē. Tuku pē ʻo lave e fehuʻi, tuku mai ke fakafofonga ke ne hanga ʻo fakamalanga, ka tau hokohoko pē ʻa e. Ke fakamalanga ko eni ko e meʻa ʻe talanoa ki ai, ke fakafofonga ke talanoa ko eni, ke fakafofonga ko eni, pē ke ʻo lave ke talanoa ko ia. Ka ko e ke lotanga fakamālie, ke tōtā ko eni, ke tōtā fakamālie, ke fakafofonga ko eni, ia, mahalo ʻa e ʻuhinga ʻoku ke teke ai ke poupou, ke pule lelei pea mo pio. Sai kau mātuʻa, ko e fiefia faingamālie ko mau ke fai kiʻi leʻo fakamālō kiate kimoutolu, tautefito ka ke pule lelei ko Piveni Piukala, mālō, mālō siʻi lava, mālō, mālō siʻi meʻa mai, ʻetau fiefia fakataha, hangē pē ko e pātoa ko sio ki he kau pātoa ko sio ki he fāmili pē taha, ko ʻofa lahi atu ki he kau pātoa, ko ʻofa lahi atu kia Soni, ko ʻofa lahi atu ki he fakafofonga ko ē ʻa e tā, ko ʻofa lahi atu kia koe, ʻofa pē ke tāpuakiʻi kitautolu Tamai Hēvani, ʻofa pē ke tau nofo pē melino mo e feʻofoʻofani, ko ʻofa atu kia moutolu, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻēmeni. Fakamālō lahi ki he polokalama ko eni, ʻi he fakahoko mai pē ko e ngāue māʻoniʻoni fakahoko, ʻi hono teke mo fuli tau ngāue fakahoko ki he fonua. Sai ke tau fakalōloa, ko e leva ki he matanga, ʻa e tā pea ne fakahoko, fehuʻi pea fai lava mai pē ka tau hoko atu. makulu ai ʻa e teke ko eni ʻo e Papafalani, ʻo fai Papafalani ʻo pule ai. Mālō. Ko e ʻOku hangē ʻoku kiʻi tuʻu fihia ʻa e fakakaukau temokalati mo e pule lelei. Ka ko e fakakaukau ʻa e motuʻa ni naʻa tatau. Ko e pule lelei mo e temokalati. ʻOku hangē ha Ko e kau kiʻi feinga ke kiʻi unpack ange pē lava pē ke mahino, ʻo fakatokangaʻi ange fakafehuʻi ʻo nofo ʻi he, ka ʻoku ou pehē, ko e ultimate output ʻo e temokalati, ko e pule lelei. Kapau ʻe hoko e temokalati, ʻoku ʻikai ke ne ʻomai e pule lelei, ʻe taʻemahino leva e temokalati. Basically, don't understand democracy. Ko e fakatalanoa ai, naʻe makatuʻunga ai ʻeku fakamamafa he pule lelei. Hono fakafehuʻi ʻi he 90 tupu. Hangē tā ko e 90, naʻe ʻi ai e fakaʻekeʻeke ai he Island Magazine ʻa ʻAkilisi. Pea ko e fakatalanoa ko ē ʻa ʻAkilisi ʻoku hanga he temokalati ʻo captivate ʻa e imagination e kakai, heheʻia e kakai. ʻO ʻikai leva, ʻo hangē ʻoku clouded leva ʻa e moʻoniʻi meʻa ʻoku ʻi mui ai e pule lelei. Pea ko ʻene pehē, kapau naʻe tali heʻetau faʻunga ke taliui, accountable, ʻa e kau taki ki he tukuhau e fonua, naʻe ʻikai ke toe talanoa temokalati. Meʻa naʻe maʻu he fakakaukau. Pea naʻa ku tui au ki ai. He ko e foʻi concept, context ʻo e temokalati ʻoku teʻeki ke fuʻu maʻusia ia, pea lahi hono fakailifia. Hangē pē ia ko e hā, hangē naʻa ku pehē ko e tēvolo, ko e tēvolo, ko e tēvolo. ʻOku hangē pē ia ko hono fakailifia ʻe tautolu he kau kei iiki, ʻo te ʻalu he ko e tēvolo. Pea tau ilifia ai pē tautolu, ko e fakakaukau pē. Tuliki ko ē tautolu hangē ha, ʻa e hotau ʻatamai. Ka ko e ngaahi faipa pou tuliki ʻo e temokalati ʻoku lalanga ʻaki ia ʻo e, ʻoku ʻasi ʻetau konisitūtone. Pule e lao. Kupu 83 ʻetau konisitūtone ʻoku pehē, ko e principle tefito ʻo e konisitūtone. Nofo ia he pule e lao mo e tauʻatāina fakamaauʻanga. Independence of citizen. Yeah. Ko e ʻata ki tuʻa. ʻOsi heʻetau konisitūtone. Kuo pau ke hanga he kau minisitā kotoa pē ʻo ʻomai ki Fale Alea ʻa ʻenau palani ngāue mo ʻenau annual report. He vā hono ʻuhinga, feituʻu pē ia ʻata ʻi tuʻa ʻenau ngāue. Meʻa pē te nau. Ko e vahevahe taau ʻoku ʻi he konisitūtone ʻoku pehē, kuo pau ke fai he ʻAfio ʻene pule taʻefilifilimānako. ʻOua ke lelei pē ha tokosiʻi, ka koeʻuhi ko e fonua fakalūkufua. Sio, ʻosi fatu pē ʻi he ʻū meʻa ko ia, ʻa e nāunau fakatemokalati. Ka ko e hā e taumuʻa kātoa e ʻū meʻa ko ia? Ke puleʻi lelei ʻa e tukuhau pea mo e fonua. Lahi e, hangē ko e fakatalanoa. Ka kia au ia, ʻe pehē ko e hā e ngaahi meʻa kuo u sio ʻi Fale Alea, ne lava ʻo ngāue ʻi he pule lelei pea mo e temokalati. Pau te u kiʻi muimui mai pē ko e ʻuluaki pē ko e foʻi fuakava. Naʻa ku hū pē ʻi Fale Alea naʻa ku ʻosi pau ʻoku hala ʻetau foʻi fuakava. Hala ia he Fale Alea faka-Tonga. Tau tonu he Fale Alea faka-Pālangi. Ka ko hoku loto ke ʻohake ia he fuʻu fale, ke nau aware ʻa e tangata ke moʻui e fakakaukau. ʻIkai ke u loto au ia ke fai hoku loto. He ko e fuʻu mahino kiate au ko e fuʻu nāunau ia e faʻunga ko ia. Ko natula ē, ko ʻalu atu ē ke fai hoku loto, ʻo hangē ia ha pehē au ia, tonu ke hopo mai laʻā ia mei he hihifo. Impossible ia. Ka naʻa ku loto ke nau aware ʻoku hala. ʻI he ʻuhinga ko eni. Ko e fuakava ʻoku fai ki he ʻOtua. Ka ko e meʻa te mau fai, ʻoku mau fuakava te mau talangofua moʻoni. ʻA ia ko e foʻi fakalea talangofua moʻoni. ʻEne ʻAfio. Pea tauhi e konisitūtone ke māʻoniʻoni. Pea fai homau fatongia ki he lelei taha homau poto mo homau tūkuingata. Ko e tolu ia. He ko e anga e fakakaukau kapau he ʻikai tonu hono fokotuʻutuʻu ē. ʻE hala ai pē. ʻI he ʻuhinga ko eni he naʻa ku ʻosi fetaulaki mai au mo e ʻū keisi. Fakanofo ʻe Kuini Sālote ʻa e hingoa ʻi he tokotaha kehe. Mamaʻo ē mei he tuʻutuʻuni ʻa e konisitūtone, kuo pau ke ʻalu e hingoa he hako. Fakatonutonu mai he fakamaauʻanga he ʻikai malava. Neongo, ka ko e meʻa ko ē naʻa nau hanga fakatokangaʻi. ʻOku lava he kau fakamaau pālangi ia ʻo fai lelei ʻenau fuakava. He ko e fakalea ko ē fakapālangi ia. I will be truly loyal to His Majesty. Ko e hā e ʻuhinga e loyal? I am down with you, tonu pē hā, loyal, loyal. But I must tell you when you are wrong. Solo kehekehe ia mei he talangofua. Talangofua, you have no right ke ke toe tala mai te ke hala. You just execute e fekau. ʻO ke taimi naʻa ku fakakaukau ai, fēfē leva kapau ʻe ʻomai e fekau mei heʻene ʻAfio ʻoku fepaki mo e konisitūtone. Ka naʻa ku fuakava ke fai moʻoni lōua kia naua. ʻE fēfē leva kapau ʻe tala mai ke u fakatau e pasipoti kau taʻofi e konisitūtone. Fēfē te u fai? ʻE talangofua ki heʻene ʻAfio pe te u fai māʻoniʻoni e konisitūtone. Tatau pē pe ko fē meʻa te ke fai ʻo ke fuakava lōua. Tatau pē pe te ke talangofua ki heʻene ʻAfio ka ke maumauʻi e konisitūtone. Pe te ke talangofua ki he konisitūtone ka ke maumauʻi. Pe te ke fai māʻoniʻoni ki he konisitūtone ka ke talangataʻa ki heʻene ʻAfio. Tatau ai pē. Ke fuakava lōua. Ko e ʻuhinga ia naʻa ku hanga ʻo raise e issue ē. Ka tau lava foki mai ki he pule lelei. Ka naʻe ʻikai ke mahino ia he kātoa e fuʻu fale. ʻIkai ke nau mahino. Ka kiate au, ko e pehē mai pē he sea he ko e taimi ē, fuʻu ʻaho ko ia naʻe ʻuluaki pongipongi ia mai au hū atu he ʻōfisi sea, discuss e issue ē. Ma fetakai, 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 10 ke ʻalu Fale Alea ʻo teʻeki ke ma fetaulaki. ʻA ko e ʻosi e miniti ʻe 7, pe miniti ʻe 8, pehē mai sea, I see your point. ʻOku malanga atu ʻa e lulu ē ka hū mai au. Ko hoku loto pē ko ʻene toe pehē mai leva kiate au. What if? ʻIkai ke tali e Fale Alea. ʻO ka meʻa fai pē ko hoʻo fatongia ka fai ʻa e fatongia. He naʻa ʻosi lau ko e no waste ka ʻosi mālie au. Naʻe ʻikai ke u ʻai au ke nau fai, ke fai hoku loto. Naʻa ku ʻai pē au ia ke waste ke hoko ʻi Sio. Ko hono ʻuhinga, he naʻa ku sio mai ʻe ʻi ai e mangafā ke mau fetaulaki. Pea ko au pē taha te u lava ʻo pehē atu, I told you so. Taha e meʻa lalahi naʻa ku hanga ʻo fakatokangaʻi, ko e taimi ko ē naʻe fakahū mai ai e Ombudsman. Taimi naʻe fakahū mai ai e Ombudsman, ʻe ʻalu ki hono mali ʻo fetongi ʻa ʻene CEO. Lolotonga ko ia naʻa ku, ʻa ia ko e ʻaho, ko e uike ko ia, naʻe ʻosi ʻomai e lipooti ʻa e Ombudsman. Pea naʻa ku lau leva e lao ko ē ʻa e Ombudsman, mahino kiate au, ko e mafai ke ne fakanofo e CEO ʻoku ʻi he Ombudsman ia. Ko e taimi leva ia naʻa ku pehē ʻoku ʻi ai e ʻīsiu pule lelei. Ko e ʻīsiu pule lelei, naʻe nofo e fakakaukau ko eni. Taimi ko ē naʻa ku ʻalu hū ai ki Fale Alea, naʻe ʻomai leva mai e ʻōfisi, mai pea mo e paʻanga ke fakangāueʻi ʻaki e kau ngāue ke nau ngāue he ʻōfisi. Pea ʻomai mo e tuʻutuʻuni. Pea ko e tuʻutuʻuni ʻoku pehē ni. ʻIkai te ke lava fakangāueʻi ho mali, ʻikai te ke lava fakangāueʻi ho foha, ʻikai te ke lava fakangāueʻi ho ʻofefine, pe ko ho ʻaniti, pe ko ho ʻangikolo, pe ko ho ʻakāsini, pe ko kātoa e ʻū meʻa ʻoku tapu. Ko e taimi naʻa ku lau ai ko ē ʻa e lao ko ē ʻa e Ombudsman, ʻo mahino kiate au, ko e mafai ke fakanofo ʻa e CEO ʻo nofo e Ombudsman. Pea naʻa ku fehuʻia leva ia pea, hā e ʻuhinga ʻoku ne fakangāueʻi ai hono mali? Hā e ʻuhinga ʻoku taʻofi ai ē? Konisitūtone, talamai konisitūtone, kupu fā konisitūtone, ʻe ʻikai ke ʻi ai ha lao ʻe kehe ʻi ha kalasi mo ha kalasi. Taha pē lao. Apply kātoa pē. Ko ha muli, ko ha ʻaunofo mai ki Tonga. Tatau pē lao. Naʻa ku ongoʻi leva ʻoku tā palesiteni pē lao. Ka naʻa ku sio ko e konga ia ʻoku maumau ai e pule lelei. Taimi naʻe fokotuʻu mai ai, mau ʻohovale he naʻe ʻikai ke kau ia he ʻasenita. Naʻa ku tipeiti ai hoku loto pe te u lea he ʻīsiu ko eni pe ʻikai ke u lea he ʻīsiu. ʻE fakatupu ko ē he te u ko ē ke pea ko pehē, kapau he ʻikai ke u lea he ʻīsiu ko eni, ko e sipaʻi ai pē ia, ʻoku motuʻa ke u toe lea ha pule ko ē ʻi fale. Ka naʻa ku maʻu e loto lahi ke u lea. Ka naʻa ku feinga pē ke fakamaʻalaʻala ke lahi taha. Makatuʻunga, koeʻuhi ko e tokotaha eni naʻe sea he poate ʻa e fisa, naʻa nau fakatau pea fakalele ʻa e vaka ko ē mo e ʻAsika. Ko e tuʻutuʻuni ko ē ʻa e kau fakamaau fakatuʻi, Royal Commissioner. Kau eni he mate fakamā, mate taʻetaʻeʻuhinga. He naʻe ʻikai ke totonu ia ke fakatau e vaka, right at the beginning. Ko e hā hono fakatonu ia ʻe taha? ʻIkai ko ha foʻu ia e kau vaka, ʻikai ko ha foʻu ia e kau teli, ʻikai ko ha foʻu ia ʻene folau. He naʻe kamata pē tisasa ia he foʻi fakatau e vaka. Ko e kau meʻa ia naʻa nau sea. Ka neongo hono ʻohake ʻīsiu, ka naʻe kei mālohi pē ʻa e femāʻaki ia he tauhi vā he pule ko. Fika tolu pē meʻa naʻa ku foki pehē. Ko e patiseti. Patiseti foʻou kātoa ka nau mahuʻinga ia he lahi. Lahi e ʻū lipooti mei he ngaahi vāhenga mo ʻenau lāunga he hiki e ngaahi totongi, service container kuo ʻoange mei muli, ko e price ʻe moa, price ʻe hiki kātoa, lahi ʻenau lāunga. Ka ko e fehuʻi naʻa nau fakakaukau, he ko e kakai tatau pē naʻa mau ʻi Fale Alea he patiseti ko eni. Naʻa nau tali ʻi he 2021 ʻa e patiseti, ke hiki e patiseti mei he 500 miliona ʻo 700 miliona. Ka ko e fehuʻi ko ē kiate kinautolu, naʻa mou fakakaukau te mou tānaki e 200 miliona mei fē? Ko e patiseti. Nōpele, he hiki e puha moa mei he paʻanga 30 ʻo 70. Ka ko e foʻi fehuʻi ko ē naʻa ku hanga ʻo ʻoange, naʻa mou fakakaukau naʻa mou tali ke hiki mei he 500 miliona ʻo 700 miliona. Tānaki mai, ʻuhinga hiki ko ē ke tānaki mai. Naʻa ku ʻamanaki au ʻe mahino kia nautolu ʻa e mahuʻinga e patiseti. Ka naʻa mou ʻilo lelei pē. Ko e ʻaho pē ʻe tolu naʻe tānaki e patiseti tau. Patiseti lahi taha eni he hisitōlia e fonua. Paasi ia, mau haʻu ki he vote of no confidence. Ko e tuʻutuʻuni ko ē ke mau pāloti taʻetipeiti. Kiate au, ʻoku kei fakaʻilonga ia hono ʻomai e lao ʻo e vaotā ke fakalele ʻa e Fale Alea foʻou. Taimi naʻe fokotuʻu ai e kupu ʻuluaki e Fale Alea, ko e ngaahi kupuʻi lea naʻa ne ngāueʻaki. Ko e ʻaho ko ē, ko hoku loto, ko ia naʻe hoko ko e lao. Ko e meʻa naʻa ku fekau ko e meʻa naʻe fai. Ka ko e ʻaho ni, ko e kuonga foʻou ē. Kuonga eni ʻe maama. Ke tau talanoa, haʻu e fonua, he funga tēpile, he maama. Pea ke toʻo mai hoʻo peni, ʻo tohiʻi ia ko e lao, pea muimui ai. Maama! Ko e ʻosi pē lau e tukuakiʻi, pea ʻomai mo ʻene tali, pea tala mai leva ke mau hiki nima. ʻE anga fēfē? Ko e meʻa naʻa ku manavahē ai ke mau hiki nima ʻaki, ka ko ʻemau ongo, ʻe kei ke maama ʻemau ʻatamai. Meʻa naʻa ku ongo. Taimi ko ē naʻe mahino ai he ʻikai toe lava ha meʻa ko ʻemau hū pē ʻo hiki nima, naʻa ku fakakaukau au ke fakamolemole. Ke hoko ke ʻiloʻi he fonua ko ʻemau meʻa ʻamanaki ke fai, ko e vale pē taha. Vale pē taha. ʻE fai pē. Ka naʻa ku tuku ke u kiʻi ʻeke, ke te mau hiki nima taʻetipeiti pē, ʻo hangē ha vale. Ka naʻa ku ongoʻi ko ʻemau kaungā fakafofonga naʻe ʻikai ke nau agree mai ki ai. Ka koeʻuhi ko e tokaʻi pē nautolu. Naʻe ʻikai ke u hoko, naʻe nau ʻamanaki au ke u. Pea u poikote. Kae kehe, ka ko hono ʻaonga meʻa ko ia. Ke hanga he foʻi event ko ia, ʻo ne huluʻi mai foʻi hala fononga foʻou. ʻOku meʻa ko eni naʻe ʻikai ke anga maheni ʻa Fale Alea ia, ke fai tuʻutuʻuni ʻa Fale, pea ʻalu ki fakamaau. Naʻe pehē he Fale Alea ia, ʻoku ʻi ai ʻenau disagreement, nautolu ia ʻoku ʻikai ke Ala mai lāua, ko e ala mai fakamaauʻanga. Naʻa nau pehē. Ka naʻe moʻoni pē ia. Kimuʻa he 2003. Naʻe ʻoange he Konisitūtone ʻi Fale Alea ke nau faʻiteliha hono faʻu ʻenau rule and procedure. Meʻa Fale Alea. Tangata ia. Ko e liliu e 2010. Naʻe tānaki mai kupu ʻe taha. Kupu ko ia, ke taliui ʻa Fale Alea. Pehē he ʻuluaki kupu, faʻiteliha Fale Alea ke faʻu ʻenau rule and procedures. Hū mai ki he foʻi kupu ia fika ua. Ko ha lao, ko ha fokotuʻu ke tipeiti, ko ha petition. Kuo pau ke nau muimui ki he rule and procedure naʻe tohi. Naʻe fai. ʻA ia ko e foʻi tuʻutuʻuni fakakonisitūtone. Kimuʻa naʻe ʻi ai ha tuʻutuʻuni fakakonisitūtone ke nau muimui ki he. Kimuʻa, ko ʻenau, kapau te mou fakatokangaʻi pē, ko ʻenau lele pē, Sea, ʻe kau ʻetau pāloti ke kiʻi tuʻu fakatafaʻaki ʻetau tuʻutuʻuni. ʻIo. Anga maheni ia. Ka ko e konisitūtone ʻoku pehē mai ia, mou faʻu hoʻomou rules and procedures. Kupu ua pehē mai, ngaahi meʻa ko eni, pau ke mou muimui moutolu ki he rule and procedures. Ko e pehē ko ē ke toe tuku fakatafaʻaki ko e maumau e konisitūtone. Tuʻutuʻuni he konisitūtone ia he kupu ua. Kuo pau ke mou muimui ki ai. ʻA ia ko e fakalea ko e fakamaau. Ko e 2010, naʻe toe tānaki atu. Ka ʻoku nau kei, ʻa ia ko fakatalanoa ko ia ʻi. Liliu e foʻi fasi ia. ʻOku kei tuʻu maʻu pē foʻi fola haka. ʻA ia, ko e fakalele he anga maheni. Ko ʻapongipongi, ʻoku fai ai e judicial review. ʻE fakamaau malaʻe. Ko e kole, ke nau ʻomai liliu, ke fehuʻia ai ʻa Fale Alea. ʻA ia kapau te nau fakangofua, ʻe ʻalu leva ki he Hope. Ke fehuʻia leva ai ʻo peisi he liliu ko eni 2010. ʻA ia ko e kupu hono ua e konisitūtone. Kupu hono ua ko e tohi tuʻutuʻuni. ʻA ia ko e ʻoku mau pehē, ʻoku ne maumauʻi. ʻOku pehē hono fakalea. ʻE ngofua ke ʻoua toe aleaʻi ha fokotuʻu ke hikinimaʻu. Peisi he ongo condition ʻe ua ko eni. ʻUluaki condition, taimi ʻe ngofua ai ke ʻoua toe aleaʻi ha motion, ha fokotuʻu. Ko e tuʻutuʻuni ngāue ena ke talanoa mai ai. Ko ia. ʻE ngofua ke ʻoua toe aleaʻi ha fokotuʻu ke hikinimaʻu. Ka ko e ongo condition ʻoku ne pehē ni. ʻO kapau ʻe pehē leva he ʻEiki Sea, pe Sea ʻo e Kōmiti Kakato ʻi heʻene fakakaukau, kuo feʻunga hono aleaʻi. ʻE toki hikinima, ngata ai e aleaʻi, kapau ʻoku pehē he Sea, kuo feʻunga hono aleaʻi. Pea, ʻe tānaki atu ai, kapau kuo poupouʻi e fokotuʻu, ʻe hikinima leva. Sai. Nau mai kau lau ki papālangi. Mahino ni. ʻE ko e meʻa ʻoku ou ʻave ʻi fakamaauʻanga, ko e meʻa ʻe tuʻutuʻuni ai fakamaauʻanga ko eni. Ko hono fakalea ʻoku pehē ni. A motion shall be put forthwith without debate if the Speaker or the Chairman is of the opinion that a question has been sufficiently debated. ʻA ia ʻe toki hikinimaʻi pē ha foʻi Mousi. Kapau ko e pehē he sea, that the question has been sufficiently debated. Ko e pehē ko ē ke lau pē fehuʻi, pea lau e tali. ʻOku mou pehē ko e debate. ʻIkai ke, hala fononga ko ē ke tau ʻilo ʻa pongipongi. Ko ʻene tuku ange e livi, kae fai hono hokoʻi ʻa e ngaahi makatuʻunga fakakonisitūtone ʻoku maumau ʻi he meʻa naʻe fakahoko ko ē ʻi Fale Alea ko hono konfite. Kapau leva ʻe successful ʻa e foʻi, ʻoku ʻi he fakamaauʻanga leva ke nau declare mai, kae taʻefakalao. Ko ʻene taʻefakalao ko ia, ko ʻene ʻuhinga leva ʻoku taʻefakalao, ʻoku declare null and void leva e foʻi vote of no confidence. So it's a matter for Parliament to reconvene or rectify the issue. ʻO e taimi ni te tau mālie. Pea fē mafua kapau ʻe ʻikai ke successful e. Kapau ʻe ʻikai ke successful, ko e ʻuhi kuo ʻosi ʻi ai ʻa e ʻū tali ia mei he Hansard ʻa e Fale Alea. ʻE mau mou leva ko hono impeach na. Ka ʻoku kiʻi fakamatala ki he impeachment ni mo e kehekehe vote of no confidence. Ko e vote of no confidence ko e kau fakafofonga pē ʻo nautolu e fakamaauʻanga. Nautolu fai tutu. Ko e impeachment ia ʻoku sea fakamaau lahi. Ko ʻene sea ko e fakamaau lahi, pea present leva ia hangē ha hoko. Ko hono fakaʻofoʻofa ko ē kia au he lava pē he tokotaha. ʻA ia ʻia au, te u lava pē au ʻo taha e tikite impeachment ni, pea u toe prosecutor pē au. Ko au pē ia te u fai talatala atu. ʻE kumi leva he faʻahi ko ē ʻoku impeach ʻenau loea. Pea ʻe tokoni e fakamaau ia ko hono fakahinohino fakalao ia. Ka ko hono fakalea ʻona ko ē ʻi he tohi tuʻutuʻuni, ʻe fai tuʻutuʻuni leva ʻa Fale Alea mo e fakamaau lahi. ʻA ia ʻikai ke pehē ia ke hangē ko e vote of no confidence ʻo fai pē ʻi he nima. Vai e meni ai. Pea ka success leva impeachment ni, unseat leva e fakafofonga ko ia, ʻikai ke ngofua ke toe fili ʻo next 5 years. Ka ko e konga ko ia he konga ʻoku ou pehē, ʻoku fiemaʻu ke fakalelei ia ko e ʻīsiu. Ko hono unseat pē ha taha, ʻikai ke ʻi ai ha ngofua ʻana ke fili. Ko e ʻuhinga unseat ko e criminal mind. ʻA e ʻuhinga ko ē ke tau toe ʻoange e leeway ke fo, mavahe mai ko e fo. Ko e meʻa te tau maʻu ai pule lele. Kapau te ke hanga ʻo fakakaukau ke ke fakaʻilo ʻa e Palēmia. ʻIkai. Ko e vote of no confidence pē ʻoku tuhu hifo kātoa ai kau minisitā. Impeachment ni ko e, pau, tau pē impeach e Palēmia. Hifo pē Palēmia, fili pē Palēmia. ʻIa, pea ko e toki meʻa. It's the same, same, same thing. ʻE ko e ala pē Palēmia, pea ko e kau minisitā. Ko ia. Kapau ʻe Te ke ala ki he tefitoʻi heni ʻo e Palēmia, ko ia hoʻo fakakaukau kapau te ke fai e fakaʻilo impeachment. Ko e hā te ke fakakaukau te ke hanga ʻo fai hono impeach ʻi he Fale Alea? Palēmia, tokoni Palēmia, kau minisitā. Siueli, toe kiʻi foki pē muʻa ki he vote of no confidence, ē. Ko e tau ʻuhinga pē ko e sio, ko e tuʻutuʻuni ngāue. Naʻa ne ʻomai ai ʻa e foʻi tuʻunga fakalao, naʻe tonu pē ʻa e ʻikai ke mou debate. Kae kehekehe ʻi he the way of interpretation ʻo e lea fakapālangi. Pea mo hono fakaʻuhingaʻi ʻo e sufficiently debated. ʻIkai ke na kehekehe, naʻe tatau kau clear. ʻIo, ʻuhinga ia, ʻuhinga ia. ʻUhinga ʻoku maʻa mai ange ʻene ʻasi sufficiently debated. Ka ko e ʻuhinga foki ʻeku fakatalanoa, ko e konga foki ia ʻoku fakalao, ʻikai fakatonuʻi ai ʻa e foʻi taʻe debate ʻo moutolu. Ko e fehuʻi, kapau naʻa mou debate, ʻe toe ʻi ai ha kehekehe ola? Ka ʻoku ʻikai ko e laumālie pule lelei ʻi he ola. ʻIa ka ko e ʻuhinga foki e lao ē. ʻOku mou lele ai. Ko e suaki pē ia fakakonisitūtone ʻi he kupu ko ia ke fai. ʻIkai, ko e fehuʻi foki kapau naʻe debate, kapau naʻe debate, ke ola, ʻoku talanoa atu ai. ʻIkai. Ko e ʻuhinga ka ʻoku ʻikai ko e lito ia ʻa e ola. Ka ko e ola ia ʻoku hangē ko ʻeku lau. Ko e meʻa ia naʻa ku. Koloa ʻoku fai hoʻo fai tuʻutuʻuni he mahino ʻoku talangaʻi maama ʻa e issue. He ʻikai ke pehē mai pē ha taha, Piveni kai puha kai haʻapuaka. Pea ʻo tala mai ke ʻomai e tali, naʻe ʻikai ke ʻomai haʻapuaka. Pea pehē mai leva e fakamaau ia, sai, ke ʻoatu ʻa e tuʻutuʻuni. Ko hai ʻa moua ʻoku tonu ia. Ko e poini ia. Ko hono mahuʻinga e debate ko e ola. Mahuʻinga e debate ke authenticate information ʻoku ʻomai ʻe he fakamaau. Ke ʻi ai ha faʻahinga credibility. He ʻikai ke haʻu pē mo ha veve ʻo ke fokotuʻu mai hē, pea haʻu e tama ko ē mo ʻene veve fokotuʻu mai hē pea ke fai tuʻutuʻuni ai. Without ke authenticate. Tatau e debate ia mo e cross examinations. ʻIo, ko e meʻa ko ē ke hola ko ia. ʻUhinga ko eni, naʻe lau e fehuʻi ʻoatu mo e tali. Lau e fehuʻi ʻoatu e tali. Which is, ki ha taha te ne lau pē pehē ʻoku sufficient ia. ʻI he ʻuhinga ha perception fakakehekehe pē foki fakakaukau e tama ko ē, mei he tama ko ē. Ka ki hoʻo fakakaukau ia ʻaʻau ia is not sufficient, pe ko e konga lahi. Ka ko e lao ena naʻa ne pehē mai ia, ʻoku ne ʻoange foʻi totonu ke ne decide ʻe he tau masia Fale Alea whether this one is sufficient or not. Ko ia. ʻA ia, ko e fakatonu ai, ʻe ko e talanoa foʻi fakatonu ai. Pea mo e fakaʻuhinga ʻa e tokotaha, ʻoku ou fakafaʻahi au ia ʻaupito ʻa e ngāue ʻoku fai, pea mo e fakaʻuhinga. ʻOku ou loto ke ʻomai e fakakaukau. Mau fakaʻuhinga. ʻIkai, ʻoku ou loto ke ʻomai. Mau fakaʻuhinga, mau muimui. Ko koe ʻoku ke fakaʻuhinga. He ʻoku ke toe hanga ʻo fakaʻuhinga e sufficiently debated ke ngata pē ia he lau e fehuʻi mo e tali. ʻIo, ʻa ia ko e foʻi fakaʻuhinga ia. ʻIo. Ko e ia ko e mahino mahalo na mo e kalasi 14, mo e kalasi 6, ko e nau mahino ke debate, ke ta debate. ʻO hangē ko eni. Te u fehuʻi atu, te ke tali mai, te u fehuʻi atu, te ke tali mai, te u ʻoatu e opinion, te ke ʻomai e opinion. That is debate. Ko e pehē atu ko koe naʻa ke kai haʻapuaka, pea ke pehē mai ʻikai, ʻikai ko e debate ia. So, kapau te ke toe mihi fai. ʻAi mo ke mihi longoni atu. ʻUhi ko e meʻa ko eni ʻoku lave ia ʻa e faiako. Naʻe fehuʻi ʻe he mau kolo ko eni kau fānau. Ko e meʻa ʻoku mau fehuʻia, ko e hā e ʻuhinga naʻe fakakaukau ai pē Sea, pea mo e Palēmia, naʻe fatu ʻaki pē e fakakaukau, ke ʻoua te fai debate. ʻOku ʻi ai ko e huhu mo e fakakaukau. Ka ko e hē ke sio. Hangē ko e meʻa ʻoku fehuʻia ko e faiako, mei fiemaʻu ke aʻu ia. Ko hono lelei ē. Ko e tali ko ē naʻe fai ʻe he puleʻanga, pea ke toe ʻi ai haʻamou tali ʻo tolu ki ai. Ke fanongo mai ki he kakai ʻoku moʻoni ʻenau tali naʻe fai ki he fakataha naʻe fai. ʻOatu pē ʻenau foʻi tali ʻo nofo ai. ʻOatu pē ʻenau foʻi tali ki he fehuʻi kotoa pē ʻo nofo pē. ʻE fēfē ke mou debate ke mau fanongo atu, ko ʻenau tali fai mai ʻoku moʻoni. Pea lava ai ke mou lava kotoa ke mou debate, pea lava leva ai ke tau fanongo. ʻOku moʻoni e puleʻanga, ʻoku moʻoni mo tonu na fafē. Ko hono lelei ia totonu ke na, totonu ke fai debate. Ka ko e hui pē foki ʻikai ke fai debate. Ke mau lava fanongo atu pe naʻe moʻoni e meʻa naʻa nau tukuakiʻi, ʻe nau. Ko e fehuʻi ʻoku nofo ai ʻa e tama ʻe taha ʻo toa. Ko ia. Ko hai he fehuʻi mo e tali moʻoni. Ko ia. That is still ke solova ko e fale mo e. Ko ia, ko e meʻa ʻoku maʻu e kakai. Pe naʻe anga fēfē hoʻo fatu e fakakaukau pē Palēmia, pea mo e Sea, ke ʻoua toe tipeiti e ko e meʻa. Telia, ʻa e meʻa naʻe ʻosi. Telia naʻe fakakaukau Palēmia ia. ʻUhinga foki e fakatonu ki ko ē ʻe he tuʻutuʻuni ngāue. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ʻoku mafasia ai kau fakafofonga ki he konga ia. He kuo ʻoange e foʻi totonu ia ko ia fakalao. ʻIkai, so ʻoku ke maʻu hala ko ē. Ko e foʻi totonu ko ia ʻoku conditional. ʻOku ʻikai ke absolute ke ʻoange pē ia ko ha pē hoʻo fakakaukau. Ko e sufficiently debated is a definition. Ko e foʻi concept ia. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ʻi ai, ʻikai ke tau ō vale pē ko e fehuʻi pē mo e tali, talamai ko e ʻoku sufficiently. ʻA ia ʻoku ʻikai ke fakalao ke lea ko e sufficiently. Ko e ʻuhinga atu he ko e meʻa naʻe fai he Sea. Ko e ʻuhinga ʻi he kupu ʻi lao ko ena ʻoku ke talanoa mai ai. ʻOku leva hoʻo talanoa he Sea, naʻe ʻikai ke fai mo ko e Sea. ʻIkai, ko e ʻuhinga ʻi general pē ke meʻa ko ena ʻoku talanoa atu ʻi tuʻutuʻuni. ʻA e komisioni ko e polokalama ʻa Uho Vavaʻu pea mo e palōfesa. Naʻe pehē ʻe he palōfesa ʻoku fakatonga konisitūtone lōua pē ʻo tavaki. Ke ʻai ange ʻo lave ki ai. ʻOku ʻuhinga ʻoku fakatonga konisitūtone pē. ʻA e taʻe tipeiti, pea mo e meʻa ko ē naʻe fou atu ai, mo e tali ko ē ʻa e Sea pea mo e Palēmia, ke ʻoua te fai tipeiti. Naʻa ku sio hifo foʻi maʻu ʻo pē. ʻA ia ʻoku maʻu hala pē ʻa e fakafofonga ko ena ʻoku ke lau. He ko e meʻa ia naʻe anga ʻi muʻa. Ko e fakalea ko ē fakamau he tuʻutuʻuni ʻa Witten he hopo ko ē he ngāue ki he Fale Alea Sekula. Ko e tuʻutuʻuni fika ua naʻe toki tānaki mai he 2010. Ko e hono ua ʻuluaki, ko e meʻa naʻe anga mai ʻaki e Fale Alea, faʻiteliha pē nautolu. Pea naʻe ʻi ai ʻenau parliamentary supremacy ʻanautolu. Naʻe ʻikai ke toe kau atu fakamau ia mo fakatonutonu nautolu. Ka ko e kupu siʻi ua tuʻutuʻuni ē kuo pau ke nau muimui ki he kupu ʻuluaki. Ko e foʻi tuʻutuʻuni fakakonisitūtone ia. ʻI heʻene pehē he ʻikai ke malava ia ke nau pehē pē nautolu tuʻu fakatafaʻaki. Ko e anga pē ʻenau fakakaukau ke hikinimaʻi ke ʻoua te tipeiti. Ko e hala ia. He pehē mai he ko e tuʻutuʻuni ia ke tipeiti. Sufficiently. Papa, tautolu ia ʻi he fakakaukau ko ē, ko e tali mo e fehuʻi ko ē, ko e lea ko e tipeiti. Ka ko e sufficient ʻa e foʻi fakakaukau. ʻOku ʻi ai pē fakalea ko e question and answer. Ko e lea ko e tipeiti. Ko e question and answer. Naʻe hanga ʻe he palōfesa ʻo fakakehekeheʻi e tipeiti pea mo e alea. Palōfesa ia. ʻUlusi ʻetau tō ki lalo ke tau ʻai tānaki pē. Kapau te tau hokohoko atu, te tau kiʻi hokohoko atu ki he founga ko eni, toki tau maʻu tautolu ka fai mahino. Tau ʻai tānaki pē. ʻA pē, he tama, ko koe la, toki Ko e ʻuhinga e fakamaama ʻe Siu, he toki declare mai fakamaau ʻa e meʻa pe naʻe sufficiently debated. Ko e meʻa tautolu ke tau decide, ko e poini ia. We cannot decide. ʻOsi mahino ka ko e meʻa, ʻosi tali mai, tali mai. Tau loko ʻo confuse, pē ko e. ʻA ia ʻoku fakamaama pē ko e palōfesa ka ko e anga ʻe Siu hala, maʻu hala. Kapau ko e. ʻIa, fakamolemole pē Matanga, ʻi he talanoa ko eni ʻoku fai. ʻOku haʻu au ko e hā pē ia. Hangē ko e kaveinga ko eni ʻoku fai atu ko e polokalama ko eni, ko e hā pē ia e tama. ʻOsi mahino lelei kiate au e meʻa ʻoku tau fai. Ko e ngāue ʻoku fai mei Tonga. ʻOku ʻikai ke u hao he pō ni ko e fakakaukau ʻo fatu ko eni he palesiteni pea mo e kōmiti, ʻo fakatatau ki he fehuʻi ha ngaahi meʻa kehe. ʻOku moʻoni ko e konga. ʻOsi mahino ngāue, mahino ʻulu ko e pē fai. ʻOku taha e fakakaukau ki he meʻa ko eni. E meʻa naʻe totonu ke sio ki ai. Mahalo pē naʻa mo e kōmiti pe ko e kau poupou naʻa ko ai sio. Ke toe taimi kehe, ʻo hangē ko e lava mai. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke malava fatu ha faʻahinga meʻa. ʻA e way forward, ʻa e kau poupou, ʻo fakatatau ki he meʻa. Ko e meʻa ʻoku tau talanoa ai, ʻe toki lava ia ʻo tau toe ʻalu. Ko e meʻa ko eni ke tau talanoa ki he kau poupou ʻoku tau sio ki ai. Kapau ʻoku ke hono laive nai ko eni. ʻIkai ko e meʻa ʻoku confidential ke lea ki ai. ʻOku ʻikai ko e meʻa ko ē. Ke hanga meʻa ko ē. ʻikai. ʻOku ke feinga ke implement pē ʻa tautolu fakapatoa mo tau ongo ngā mo tau talanoa. Ko e hā e tau way forward ʻa tautolu ke tau lava ʻo talanoa ʻi te tau lava ʻi puna ai, te u pili ko ʻeni fai ni 2025. Ko e meʻa ʻe lava fai ʻa tautolu. Ko e meʻa ʻe lava ʻo fakahoko ai e ngaahi meʻa ko ʻeni ʻoku tau fakaʻamu ki ai ʻa e Puleʻanga, ʻo tau puleʻanga ʻi Tonga. Kae ʻoua, ʻoku tau toki hoko ʻo puleʻanga. ʻA ia, ko e ngaahi meʻa mahuʻinga ʻaupito ʻaupito ʻo e fakafofonga ʻo lau mai ko eni. Ke tau siosio ki ai, tau talatalanoa ki ai, ha meʻa ke fai. Pea fakamolemole pē, meʻa ʻoku, ko e tala mau lele mate ʻe PATOA ʻi Nuʻusila ni. Naʻe ʻi ai e foʻi kaveinga ʻe taha, naʻa mau tui taʻe toe veiveiua, ko e taha e kaveinga mahuʻinga ʻe taha ʻoku totonu ke tau pipiki mo tau nofo ai. Talu pē hono fai mai ʻa Misi Pōhiva ʻene fononga mai e temokalati, talu mo e ngāue ʻa e pule lelei. Pea ne ngāueʻaki e foʻi meʻa tau, foʻi meʻa ngāue ko ia ko e hoko. Pea ʻoku ou tui, ʻoku ou kei tui ʻaupito ʻaupito ko e foʻi meʻa ngāue lelei taha ia. Ke fakafofonga ʻetau ngāue. ʻA ia ko e kamata ke kamata ke. Pea ko ena ko e kamata ke fakatalanoa mai ke ngāue ko ia. Ko e meʻa ngāue ke tau lava ʻunu ai ki. ʻOku toe pē ki taʻu ʻe ua, ko eni ke 2025. Pea totonu ke tau focus ko e meʻa pē taha. Ko e hā e meʻa ke tau lava mai fakataha ai. ʻIkai ngata pē Nuʻusila ni. Muli, pea mo Tonga foki. Ko e hā e fanga kiʻi meʻa ke tau lava, hā ke ʻilo lelei ke, ʻo fonga, pea mo ena ke talanoa ke fakaʻau. Kuo ʻosi maʻu ko e maama fenua. Pea mau falala ka kuo ke fai ngāue. Pea mau fakaʻamu, ko moutolu ko ena kau fakafofonga PATOA ʻi Tonga ʻi Fale Alea. ʻO ngāue fakataha. Puke mata ko taha ko pē. Heʻikai ke lava ha Tonga ia tuku ko taha. Neongo ko hiki lahi, neongo ko ha talēniti fakafofonga. Pea mei pē, pea mo ko natula ʻo. Ko tui ko tonu pē ke tokoni. Puke mai kau tangata ko tonu pē, mau tui ke ngāue ko e fai. ʻE mau lava ʻo meʻa ki taimi ni, ʻoku ʻi ai kau tangata lelei. Pea mau ʻosi tui pē nautolu ke ngāue ko e fai. Ko e meʻa ko ena ko e teke. Ka ko ʻetau ngāue fakafonua ko ʻetau ngāue fakatonga. ʻE tau holi pē ke hā, fie hā, ko e. Tau holi ke maʻu lahi, ko e hā fanga meʻa. Ko e meʻa pē mau kole atu fakafofonga. Ko e te ia, ko au pē fakafofonga. Sio muʻa ki hoʻo kau ngāue, ko e kau fakafofonga PATOA ʻi Fale Alea. ʻAi ke kiʻi founga te mou lava fakataha. Te mau tuʻu heni. Ka hanga pē ko e tau lava pē. Ko e taha ia e ngaahi meʻa ngāue lelei taha. Naʻa ku tui ki ai, pea mo e tokolahi pē Nuʻusila ni. Te mau meʻa ngāue ke hoko. Ke fakaʻilo, inform ke puleʻanga ke nau ʻilo. Pea mo e kakai fonua, ko e meʻa ʻe fai ko e ngāue ʻoku hala. Te nau ʻilo ko ʻenau fakamoʻoni ʻe tole pē ʻa e hoko. Pea pehē ʻa e fakakaukau ʻe fakafofonga pea mo e kau poupou. Pehē ki he palesiteni, sekelitali. Naʻa pau pē ko e ʻIa, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ha meʻa fakafuofua, ʻikai, ʻoku ʻikai ke ha palani ko ia. ʻOku ʻikai ke ʻamanaki ke tau, ke ni pele ke tau, ke tau meʻa, ke tau fai, ke tau ʻilo mai, ki meʻa, ke meʻa tau fai. Te ni na wako, na ko e tau fai. Te meʻa fanga kiʻi meʻa, ko e pē hoʻo ʻilo mai, ko e ʻilo, ke tau fai. Ke mai ka matou, fai kiʻi meʻa ke mau fai. ʻA e meʻa ki fakakaukau, fakamolemole pē, palesiteni, pea mo e kau fanongo. ʻOku ou haʻu au he pō ni, naʻe ʻikai ke u fakakaukau au pē ke fehuʻi kehe ha meʻa pē. Hangē ko e meʻa ka nau kai pē, mahuʻinga ʻaupito. Ka ko ʻene mahuʻinga, ʻe toki lava kātoa e meʻa ko ia ʻa e tau hoko puleʻanga. ʻA ia ko e foʻi meʻa ko eni ke tau nofo luelue ai. Tau luelue ka kai founga ke tau hoko ka puleʻanga. Tau hoko puleʻanga, tuʻu fakataha, fakataha founga. Puke mai ko taha kotoa pē. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku ʻikai ke u meʻa, kau ke foʻi mahafu ko ena, pe ko ʻetau lave ki ai, ʻoku ʻai mo ia. Neongo ʻemau masiva, ke mau lava pē ʻo tufi ko e meʻa mo e tokoni. Ka ke, neongo ke taha e fakafofonga ko kole, ko e meʻa muimui pē. ʻO ia ko e taimi ko e, ko e meʻa naʻa ku fai. Pea ke, ko e meʻa ko kole atu, tokanga naʻa lave pē ko e ngataha ʻo loki ua pē. Mapotopoto. ʻIlo, ko e sino ʻo mau falala. ʻOku ou ke laini muʻa mai ʻemau fakafofonga, tuku atu ʻemau falala ko e kiate koe. ʻE ngata ai, mau pē, ko e tau pē, ko e pē mau talamonū atu. ʻE ngāue ko e pē, ke fakamālō atu hoʻo fou mai heni. Lava mai ko e kiʻi talanoa ko eni, mau fanongo ki ai. ʻI ai ha toe faingamālie, fou mai heni. Mau pē tuku fakamātuʻu pē. Mau tatau kotoa pē mo ʻofa he fonua. Fakaʻamu ke hoko Tonga ko e fonua puleʻi lelei. ʻOku fakatupu ʻita maʻu pē mo fānau ke meʻa fai ʻo e fonua. Ka ʻikai ke lava. Ko ia. ʻE toki lava pē kau tau ko e lava. Fakaʻamu ke se, Palesiteni ka mai ko fānau. Ko e hoko ngā. Ka mo ka ko e. Mālō lahi atu mau fai. Ko e pē, mālō. ʻE pē ke lave atu ki he ʻīsiu ʻoku ʻohake. ʻUhinga ke naʻa tokoni ki hoʻomou fakakaukau. Ko e pau te nau mou fakatokangaʻi ʻi he taimi naʻa ku ʻohake ʻīsiu ko ē ʻa e Ombudsman. Pau ko e taha pē naʻa ku. Naʻe ʻikai ke tokanga au ia ki he toenga ʻa e kau fakafofonga kehe, he ko e hā hono ʻuhinga. He naʻa ku mahinoʻi ʻa e foʻi momofi ko ē ʻo e tauhi vā ʻa e anga maheni. Ka ko e tala atu. Ko e foʻi platform pē ʻe tolonga ai mo tuʻuloa e PATOA. Ke mau fetaulaki he pule lelei. ʻOku ʻikai ko e mau ʻai ke tuʻu haʻu he takau ka. Ko e fakakaukau ʻoku ke ʻomai ʻuhinga ia ke tānaki he foʻi platform māʻulalo. Ko e ʻuhinga ʻoku tānaki he foʻi platform māʻolunga. Kapau te mou fakatokangaʻi ʻa e kuo talanoa pule lelei kau fakafofonga kai takai pē ke nau tui mai nautolu. Ko e poini, ʻoku te mou ʻa matou ke 2025. Kapau te mau fai lelei homau fatongia ʻi Fale Alea. Ko e by-product ʻo e 2025 ia, ʻoku tau toe hela, tau toe ō campaign. Ko e ʻuhinga ʻoua te mou puputuʻu mo hohaʻa. Mahino ʻaupito. Ka kapau te mou fakatokangaʻi. Ko e fuʻu kau fakafofonga ko ē naʻe lava pē Palēmia tātāpuna kai nau. ʻO nau lava tuʻu mai ʻo lea. Pau nau malanga mai he pule lelei, ʻuhinga lelei. Meʻa kotoa pē ʻoku lelei. Ko e foʻi platform ē te mau fetaulaki he taimi ni, ʻosi ko ē vote of no confidence. ʻOku vāofi ange mau ngāue mo e kau fakafofonga pē, ʻoku nau tui ki he pule lelei. ʻAi ʻo fē, tā ko e haʻu ko eni naʻa ku ʻosi fai tohi atu ki he ngaahi kōmiti. ʻAi ʻo toe fē tau mo ha taha naʻe ʻi nima he. He pule kovi, hiki nima ki he talangataʻa ki heʻene ʻAfio, hiki nima he maumau ko e ʻīsiu. He ʻikai ke u foki ki Fale Alea ko ʻo maʻu e tuʻutuʻuni fakamaau. Ko e ʻuhinga to make a statement, he ko e meʻa ia te ne hanga, ko e te ʻoatu e meʻa ko eni, hangē ko e mahuʻinga ko e kau ke tipeiti ko ē ʻi fale. Naʻe ʻikai ke u tokanga au pe ko hai, naʻe aʻu ʻo lele mai e kau fakafofonga ko ē naʻa mau saini he meʻa. ʻO kole mai ka au ke u ʻalu ʻo ʻomai he taʻokete ke haʻu ia Palēmia. Ka mau wini. Naʻa ku taʻi e tēpile he ʻikai ke u tui ki he founga ko ia. Hā e anga e wini ʻaki e pule kovi. Hā e anga. ʻIkai te mau toe ō atu ʻo faingataʻaʻia pē he fakatauʻaki hoosi. Ka ko e hā e ʻuhinga ʻai ai ke siva e ʻamanaki, ʻamanaki mai kakai ʻo pule lelei. Naʻe ʻikai ke u tali fakakaukau ka naʻa ku tui ke mau tipeiti ʻi Fale Alea. Ke malangaʻi ke maama e ʻīsiu. Ko e fotu atu ʻa mautolu. Kapau naʻa mau tipeiti ʻo mahino naʻe loi e fakatau e vakapuna. ʻO hangē ko eni ko e ʻasi mai ʻaho ni. ʻOku mou pehē ʻe hiki ha houʻeiki he loi. Ke sio mai ʻEne ʻAfio, fanongo mai ʻEne ʻAfio, fanongo mai kakai. Ka mou tala mai ange kapau ko ia. Ke taʻeʻaonga hoʻo tipeiti, ke authenticate information ʻoku ʻomai ʻe fai. ʻAi. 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 Mālō, ʻio, Sue. Mālō, ki ua tali hao. Mālō, ʻio. ʻIo. Ko e ui ia e fakafofonga. ʻAi, ko e te au e, au e la. ʻIo, ma. Ko e lea ko eni ko e lea talala. Ka ko he fakatalanoa fai e kolo ma ko e kolo. Ko e tanumaki atu e kau fakafofonga. Ko e lau ia ko e ngafa mamafa mo e taha ngāue. Wala he tau ka koe. Kole pē au ia ʻi he ope. Ko e mahuʻinga e tuʻu fakataha. Ka ʻoku ke ʻilo hifo ko e hā, ʻi meʻa ʻe fai ai ha tatau fusi. Tuku e taha. Tau fakataha ke misiona. Hangē ko e fakatalanoa ko eni, mahalo ko e manatu pē ʻa e kolo, ʻo naʻa mou ʻeva mai foki ʻe Foa pea mo e Kiuata pea tau kilo ko eni. Kiʻi talanoa ko eni ko e manatu kehe ē. Naʻe hā leva ko e kau tangata he ʻinuʻinu, meʻa ka fakamutu mo Manikolo ʻi he fale palēmia. He ʻosi ko ē naʻe hoko ko ē ʻi he 50 miliona ʻo tau ʻimi. Naʻe foʻi lea naʻe fai he palēmia, ʻa ko e manatu ʻe tika Manikolo. Palēmia, ʻoku fiemaʻu leva ke mou kakai ke mou fakaʻimi. ʻEke ka flexible, ke fakanō, naʻa nau ʻe fai. ʻEke, ʻe pasi atu foʻi pulu ko ia, ʻo fuʻu mahuʻinga ke tangata ʻo fakaʻilo ia. Tau tokoni ke tau fakafofonga, ʻa ia ko Piveni. Tau tuʻu he tafaʻaki pē, Piveni, fuhu ʻe koe fakaʻilo, tuʻu tautolu ko e toki loea. Ko e hā e faʻahinga loea ʻe mahuʻinga, mo mamafa mo ne hanga fai ngāue tau toki ia. Tau toki laka tau. Fai meʻa, fai meʻa, Piveni, tau toki. ʻEke, tuʻu pē, tuʻu pē, fakaʻilo, ʻe? ʻEke, te fakafoki mai ki he uafu taha, iva, mālō, Pole, Piveni, tau fofonga. Toe pē hoʻo tohi, manatu. ʻI ha taimi, ko e hā, ʻo hake maʻu pē foʻi pulu ko. Naʻa ku ʻi ai ʻa Kilisi ʻAkosi, mālō ʻa Kilisi tapu ka mo ia ʻi he Sepitema ʻaua. Ko e ʻalu atu ki he mōtele. Tau te tangataʻeiki, ʻo tua, tolo ʻi ʻo tō. Faitoʻo, hui te ua, ka naʻa ku fakalea me palēmia. Kila mo ke tau tangataʻeiki eni, ko e anga ia ʻo meʻa tau kai. Te u foki ki Tonga. He ko e anga pē ke u tuʻu hona ka. Pea ke fakafofonga ko ʻeku kole, he ko e foʻi lea ne ua naʻe fai atu he palēmia. Kapau ʻe tali felālō, fakafoki e fili ke fili fakalūkufua, mālō ʻaupito. Ko ʻetau palopalema ia ʻaho ni. Ko e puta ʻosi pē fili, ko e fuʻu tukuhau ʻa e kakai, ko Tonga e fuʻu puta hoko ko ē. Pea tau sio mai ki he hoko ko eni naʻe toki ʻosi, mo ua e fuʻu kau fakafofonga tokotolu ke fakapaleʻi he ʻaho. Ko e tukuhau ʻa e kakai naʻe fua. Naʻa mo ua he fakamaauʻanga lahi, toe hanga pē he palēmia, pea mo e sea, ʻo fakapaleʻi ke tatali ke hoko tahi. Fakafofonga, tohi atu muʻa hoʻo puka, mo hoʻo tohi. ʻI ha taimi tekeʻi ʻa e fili fakalūkufua, fakangata e palopalema ko ē. Mahalo ko e kiʻi tokoni pē ʻoku ou fai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha toe fili. Talamonū atu ki he ngāue ʻoku ke fai, ʻoku mau ʻofa lahi atu kia koe. Ko ia pē, mālō. Kani foko pē ka hoko atu aki, ko e pē ko ha fiu pē ke fakaʻilonga mai, ngā ke mai e niu nau kau nau fakaʻilonga mai nā. Ke nau kiʻi hū mai nautolu pea ta fakahoko ki ai pē. Ko e pea Sulia ka hoko mai e. Ko e kiʻi meʻa pē taha, ko e kiʻi fakaʻosi atu pē, ʻe fakahoko. Piveni. Ko e kole eni, ka ko e fakaʻamu ke ʻalu he ope. Fiemaʻu koe mo Māteni ke mou tuʻu fakataha. Fiemaʻu lahi mo ua ko e ongo fakafofonga pea tō pē. ʻOatu ʻemau falala mo Tonga. ʻOatu ʻa e fehiʻa kia Māteni, tuʻu ʻo ia he ʻaho tuʻu. ʻOatu ʻa e fehiʻa kia Piveni, tuku ia he tafaʻaki, tau poupou e ongo tangata ko eni. He ko e ongo fakafofonga pea tō ai. Tau fakaʻamu ke tau mai fakataha. He ko e hanga mai e fili, ʻo feinga ʻe tautolu ke tau toe movete. ʻOfa atu kia moutolu ka ʻoku ou fakaʻamu ke tau tuʻu fakataha. Mālō. Kātaki muʻa ka fehuʻi ia ko eni, ʻoku ou ʻalu ki he meʻa ko eni ʻoku tau talanoa he taimi ni. Ka ko e ʻīsiu eni ʻa taʻu eni. ʻIa, ʻemau fononga mai mo ia, mei muli ni, kakai kotoa pē muli ni, pehē ki Tonga. Koeʻuhi ko e ngaahi uta ko ē ʻoku ʻoatu ko ē ʻo totongi ʻi Tonga. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou sio ki ai, ʻe fakafofonga ʻoku double, triple tax ʻa e vahe tahi. Haʻapai, Vavaʻu, mo e ʻOtu Motu, mo Haʻapai, mo ʻEua, mo Niua. ʻO makatuʻunga ʻi heni, ʻoku ʻi ai e tariff ʻa e kasitomu. Pea ʻoku nau hanga pēseti tatau pē ki he Tonga kotoa. Ko ʻeku fehuʻi, he ʻoku makatuʻunga foki hono calculation ko ena ʻo e tute ia, mei he ʻo kau ai ʻa e freight. ʻOatu ko e uta. Mamafa ange ʻa e uta ia ko ē ʻa ki Vavaʻu. Taha mai ko e teina ia. Mahalo ko Tonga ko hono afi. So, ʻe totongi mamafa ange leva ʻa siʻi Vavaʻu ia mo e taʻahine Vavaʻu. Pea toe tāpolo ai, ʻalu ai ki Haʻapai, toe ʻalu mei he Haʻapai ki he kiʻi motu. Tāpolo triple ʻa e tax. Pea ko ʻeku kole atu, fakafofonga, pe ʻoku aware he represent ko koe ʻa Vavaʻu, Haʻapai mo e ʻOtu Motu. Koeʻuhi ke ʻalu hifo he apply e tariff ia ki he Tonga kotoa pē. Ko e Tonga mautolu, ka mau nofo ʻi motu. Ko e hā leva ʻa e ʻoku ʻi ai ʻa moutolu. ʻIkai ʻoku kākā leva pea ngā sai pē ʻa Tonga ia. Tuʻutuʻu mālie pē ʻa Tonga ia, ʻoku pea ngata ai. Kae safa ʻaupito ʻOtu Motu. Ko e fehuʻi, mo ʻeku kole, fakahoko atu Fale Alea. ʻOku ʻi ai e tali mei homau ʻāfeka. He mau totongi mei heni ki Vavaʻu, toe totongi mei heni ki Haʻapai. Mahino kiate au e poini ʻoku ke ʻomai, ka ʻoku ʻuhinga lelei ia ka. Mahino ia. Ka ko e ola pē ia ʻo e pule kovi. Ka ʻoku mahino kiate au ia ko, ʻoku lahi pē ngaahi ʻīsiu ʻomai mei ngaahi ʻengikolo kehekehe. Kau ai pē mo e tanu hala, mo e meʻa pehē, mo e tanu kē vai. Ka ʻikai ke tau reduce ʻo nofo ai. Kae leva ʻoku fakamaʻa matavai ni ʻo. ʻA ia ki au, mahino kia au ia, ʻe raise pē ia. Ka ʻoku hangē, ʻa ia ko fakakata ko ē he faʻu lao ko eni naʻe fai he puleʻanga ko eni ʻa Tukuʻosi. ʻO paʻanga 500 ʻo taʻeleta, ka ʻoku ngofua pē heka taʻeleta ia ʻi mui ʻo ti ko ē. ʻIkai ke ʻuhinga lelei. ʻI he ʻātakai, ko e meimei ko e speed limit ko e kilomita ʻe 40 mei he houa. ʻIkai ke ʻuhinga lelei ia, ʻa ia ko e ʻuhinga tānaki paʻanga fakapōpulaʻi pē kakai. ʻIkai ke, ʻoku mahino kiate au e ʻīsiu ko ia, ko te au ʻoku sai pē hono ʻalu ʻona ia. Kapau ʻe vilo mai ko e minisitā ai, ʻaku anga ngai. Okay, okay. ʻOku ou fakatulou atu kimoutolu ʻo fakatapu Kapineti, ʻe Lōleni Soane, Faifekau, pea tangata ʻe au pehē ke sea ko eni ʻo Patoa Nuʻusila. Ko hoku hingoa ko Mōsese Tekiteki Manopangai. ʻOku tuʻu pē au ia he pule lele. Koeʻuhi ko Piveni naʻa ma ngāue fakataha mo ngāue. Ko ʻAkilisi naʻa ma faiako fakataha ʻi Nomu. ʻE tuku muʻa ke u talanoa pē. He ko e kamata mei ai ʻeku ʻinasi ko ē he pule lele. Mei ʻAkilisi. Naʻe ui au ʻi he 1975 ke u ʻalu ki Nomuka ʻo faiako. Ko e ʻosi mei he kosi faiako. Ko au ko ē ki Nomuka, ʻoku ui ʻa ʻAkilisi ke hiki ʻi he fākatai ʻo puleako ʻi Nomuka. Ko e kamataʻanga eni ko ē ʻo ʻeku ʻilo ko ē he nāunau ko ē ʻo e pule lelei mei he tokotaha. Pea ko eni ne faleʻi ko ē kiate au. ʻOku ke ʻilo, kapau te ke kei pehē holo pē ʻi Haʻapai, he ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie ʻoʻou ki ha faʻahinga feituʻu ʻi hotau potungāue. Naʻa ku toki ʻosi mai au he 2010, ko e CEO eni ʻo e potungāue ʻa e puleʻanga, vaʻa ki he lautohi, pea mo e ngaahi koli. Kae kehe, ko e anga eni ko ē ʻo ʻene fakahinohino kiate au. Ko e founga eni. Feinga ke ke ʻalu ki he correspondence ko ē ki he USP. Pea ko au e fuofua tokotaha mei tahi ke u fai correspondence mei tahi ki he USP. Ki he fale ko ē ʻa ʻAkilisi. Koeʻuhi he te ke hiki holo mo ho fāmili he fanga kiʻi ʻotu motu ʻi Kotu, Matuku mo ʻOua mo fē, pea te ke aʻu pē ʻo litaea ai, koeʻuhi ko e ʻalu hake e fānau ia kolisi, Ka te mou foki. Ko hono ʻuhinga ia ko ē naʻa ku fakakaukau ai ke u hū ʻo fai e ako puaʻa ʻo kamata mei tahi. Naʻa ku hū mai he USP foʻi taʻu pē ua, ʻa ia naʻa hanga ʻo recognize kotoa e ngāue naʻe fai mei Haʻapai. Pea u ʻosi mei ai he 2078. Ko ʻeku foki ko ia, ʻeku hikihiki tuʻunga ko ē ʻaku, ʻalu hake ki he tuʻunga ʻinisipekitea lahi ʻo fetongi ʻa Masiu Moala. Ko e taimi ia ko ē naʻa ma felōngoaki mo Piveni, hū ange ʻa Piveni ki he Potungāue Ako ʻi he tafaʻaki fakakomipiuta. Liliu kotoa ʻemau department ʻa e Potungāue Ako ki he meʻa fakakomipiuta. ʻA ia, naʻe hola Piveni ia ʻalu ia ʻo muimui ia ko Pounima. Pea mo Talaketi ki he uila. Ka ko e talanoa ko ē kia ʻAkilisi ʻeku moʻui, ʻema feohi ko ia ko ē mo ʻAkilisi. Kae kehe, ʻoku ou fononga mai ʻo aʻu mai ki he taimi ni, ʻoku ou ʻi heni, pea ʻoku ou fiefia, ʻoku ou faʻa kau he polokalama ko ē, hangē ko e polokalama ko ē ʻa Timaka, ʻoku ou faʻa hū mai au he polokalama ke fakamahino e tafaʻaki ko ē ʻo e pēnolo, pea mo e tuʻu ko ē ʻa e tafaʻaki ko ē ʻa Talaketi mo ʻenau kaumeʻa. ʻOhovale he tokolahi e kakai heni mau haʻu, nau ō mai ʻo mau feʻiloaki, ko ʻenau toki mahinoʻi ia e fuʻu kakai ʻi Nuʻu Sila ni, ʻikai ke mahino e polokalama. Ka ʻoku ou fakamālō kia Piveni heʻene ʻū polokalama ko eni ʻoku tuku mai ko eni ʻi he ʻea, ʻa eni mo Sēpita pea mo e loea. ʻOku toki mahino ai e fuʻu meʻa lahi ʻoku tau ʻohovale, ʻa e fuʻu tokolahi ʻa e kakai ʻo Nuʻu Sila ni ʻoku ʻikai ke nau mahino e meʻa ko ē. ʻOku ou fakaʻapaʻapa ʻeku ʻi hena ʻi Niua ka mai ʻo ʻa mālō mo letiō ʻo Tonga ni mai mei Tonga. Ke fakamahino e meʻa lahi. Ka ʻoku ou fiefia pē au Piveni koeʻuhi ko koe mo ʻAkilisi. Naʻe kau ia ki he moʻui ʻaʻaku ke liliu ka ʻoku ou kei tuʻu pē he PATOA mo e moʻui ko ia ʻi heni. Pea ko eni ko e tokotaha eni ʻoku fili ko eni ke hoko ko e sea ia ko ē ʻo e PATOA heni. Ko mautolu ia, ko homau sea ē, mau kiʻi senitā ko ē, mautolu ko eni ne toutou lea mei hē. ʻOku mau tokolahi heni, mau ō mai. Ka ko ʻemau fie kau mai koeʻuhi ko e pule lelei ʻa eni naʻe lave ki ai ʻa Piveni. Piveni, ʻoku tau fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ko e ngataʻanga ē, ʻa e ngāue ʻoku tuku atu kia koe ke ke fai. Pea kapau ko hotau kau ē, mau faʻa fanongo he Fale Alea heʻene lea, ʻe meʻa mai ko ē, tō folofola. ʻIo. Ko e meʻa ia ʻoku totonu ke tau hū ki ai, pea ke tuʻu ai. He tokolahi pē kakai heni ke nau koukou ko ē. Neongo ʻemau vaivai, ka ʻoku mau ʻilo e hala fononga ko ē ʻoku totonu ke tau fou ai. Kuo ʻosi totonu pē ko ʻetau konisitūtone ʻatautolu mo e meʻa ʻi Tonga ke liliu. Ko e fuʻu fonua ni, ko e fonua temokalati. Ko ʻetau fou ai mo ha fonua he temokalati. ʻOku ʻikai toe ʻi ai ha faʻahinga meʻa pehē ke, ka ha meʻa tau moʻui ai heni he huʻakau mo e hone pea ʻosi ko ia, ka tau kei fili pē ke tau fou he founga ko ē. ʻOku totonu ke ʻomi e meʻa ko ia kiate kitautolu heni pea tau ʻofa ki hotau kakai ʻi Tonga. Ko e hā e meʻa ʻe hoko mai he kahaʻu? Ko kimoutolu, ko e ngaahi maama, ko e ngaahi huhu ke tau tutu, ke tau fou mo ia, ke ʻilo he kakai. Ka ʻoku ʻi heni e loea, ʻoku ou faʻa fanongo pē heʻetau polokalama ko eni mo Sēpita. Ka ʻoku ou fakaʻamu ange mai ke ʻi ai ha faʻahinga taimi, tuku mai muʻa ke ʻoatu e leʻo ʻo e kakai. Kiʻi foʻi houa ʻe taha. Ke mou fanongo mai ki he leʻo ʻo e kakai, toʻo mai ʻoku ʻi ai e kakai tokolahi. Ke kiʻi fakaʻaongaʻi ke nau hū atu ke tokoni he hoʻomou polokalama ʻamoutolu meimei ko e meʻa tatau pē. Fēfē ke ʻomai mo e leʻo e kakai. Hangē ko e meʻa ko ē ʻa e Tuʻi Niua mo nau. Mou kiʻi fanongo ki he leʻo e kakai he maʻu e direction ko ē ke tau fou ai. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa pē pongipongi PATOA. Mou meʻa mai. Mālō ʻofa. ʻIo, ʻio, ʻoka pē. ʻIo. Kole pē ke u fai atu e fakatapu. Kau ngā kau pē mo e kau poupou ki he ngāue lahi ʻoku fai. Kakai e fonua e kakai. ʻOku ou fehuʻi pē ko e niu kei fale ake. Ka ʻoku ʻikai ke u toe tokanga au, ka meʻa ʻoku ʻi ai e mahino lahi ʻo e meʻa. Hangē ko ena ke toki ʻosi eni ʻo lave ki ai e ngaahi lao ko ē ʻe fokotuʻu e ngaahi taʻu muʻa pea tali. Pea kuo siʻi fihia e kakai. Hangē ka fakatātā ko e lelei tau. ʻOku malava ke mou toe fokotuʻu ke kaniseli lao. Ko e ʻuhinga ko e lelei mai. He ko e ʻuhinga pē ko e ʻai ka ke, ʻoku lahi hono talanoaʻi ko e ke paʻa ala. Ko ia pē ma. ʻIo, ʻoku malava. ʻOku, ko Fale Alea, fokotuʻu e lao, hanga pē e lao. Ka ko e mahuʻinga foki ia, e mahuʻinga ko ē ke tau hanga fakakaukau ʻi he faʻunga. System ʻo Fale Alea, ko e composition ʻo Fale Alea. Naʻe ʻikai ke lava foʻi toko 17 ia ʻo hū mai pē ʻo. Ko au ʻoku ou feinga ke lau e meʻa kotoa pē, muimui e meʻa kotoa pē. He ko hono ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke u falala au ki ha taha ke ne fai hake ia e meʻa ko ē, ko e fai hake e meʻa ko ē. Ka ko ʻene tuʻu ko ē taimi ni he ʻosi ko ē ʻene meʻa ko ē ʻo Māteni, pea mo e toenga e kau fakafofonga ko ē naʻa mau poupou ki he motu no ko ē ki heʻenau ngāue, e ʻū meʻa fakahoko lahi, ʻū ngāue. Ko au meʻa naʻe ʻosi fakahoko nautolu. Ko e pursue au ʻi he impeachment ni. Pea ʻoku lahi pē mo e ngaahi lao ia ʻoku ʻosi fokotuʻutuʻu, ka ʻoku hangē pē ko e meʻa ko ē, ʻoku mahuʻinga ke ngāueʻi ʻa e foʻi faʻunga. He meimei ko e lao ʻe toki fakamātuʻunga pē hono tali mo hono tuku hifo e lao ʻe he puleʻanga ʻo e ʻaho. He ko hono ʻuhinga naʻa nau maʻu tokolahi. Ka ʻoku liliu foki e faʻahinga fakakaukau he taimi ni ke ʻalu ki he meʻa ʻoku ʻuhinga lelei. Ka ko e meʻa ko ē au, ko e hangē ko e ngaahi lao, ko ia ko e lao kelekele, ko e lao kelekele, ko e ngaahi lao kelekele ʻoku ʻi heni. ʻOsi pē foʻi māhina 12, teʻeki ke haʻu ʻo fakavaʻea mole ʻo ʻapio. Sai, tuʻutuʻuni ko e konisitūtone ʻoku pehē ni. Ko ha ʻapi tukuhau pe ʻapi kolo lēsisita ʻi ha taha. Kuo pau, ko e lea ko ē kuo pau ke ʻalu ia he hokohoko ʻea. Sai. Taʻetokanga e tokotaha ia. Pea mole leva e faingamālie ia e hokohoko ʻea. Ko e ngaahi lao ʻoku lahi ʻaupito mo e ngaahi lao. ʻOku ʻikai ko e foʻi lao ko ena ʻoku kovi. Hangē ko e momoi e kelekele. Kapau te mou fatongia ʻosi fepaki pē momoi e kelekele. Pea mo e ʻalu he hokohoko ʻea. Ko hoʻo momoi pē he kelekele. Ko hoʻo tinai e totonu hoʻo ʻea. Ka ke totonu ke fepakipaki pehē. Hangē ko e fakatau e kelekele. Ka ko e ʻuhinga foki hono ngāue ke momoi, ko e hū e fakatau. Taʻofi e konisitūtone, tapu taʻengata ke fakatau e kelekele. Fakahū mai nautolu he lao kelekele, ko e taimi ko ē naʻe faʻu e lao ke mālohi e interest ʻa e houʻeiki. Ka ʻoku hangē ko e lau, tau pē ngāue pē. ʻOku tau feinga ke tau ala ke foʻi fua. Ka tau feinga ke palau e kiʻi konga maʻala mo fakaheka fakalelei. Kae toki fakanatula e fua. ʻA e ʻuhinga ko ē ki ʻOku mahuʻinga ia hono malangaʻi e pule lelei Fale Alea. ʻOku ʻi ai e tokanga pe ko hai. Ka pipiki ki ai ʻa e nōpele ko e PATOA ia. Ka pipiki ki ai independent ko e PATOA ia. Ko e PATOA pē ia. Pule lelei ko e fuʻu meʻa ia ʻoku tau responsible kātoa ki ai he ʻomai ia he lotu tau maʻu. ʻA ia ko e founga ko e fehuʻi naʻe fai ʻe Sili. Ka ke lave ki ai ke ko e lao ki he kelekele. ʻA ia ko e tuʻu ko ia ʻe fē leva e māʻolunga, ʻe māʻolunga e lao, māhina ʻe 12 kuo pau ke ʻi ai e tama ʻe talaʻea ki he ʻapi. Pe ko e tuʻutuʻuni ʻa e konisitūtone kuo pau ke hokohoko. Ko fē naua ʻe māʻolunga? ʻE māʻolunga. Ko e Supreme Law, Supreme Law ʻi he ʻoku konisitūtone. Pea ʻoku subject ʻi taha kotoa e lao ko e Fale Alea, ko e Palēmia, ko e Tuʻi, ko e Tuʻi. Ko e poini he, ko e fuakava kātoa, ko e ngaahi fakahā fatongia, fuakava ʻEne ʻAfio. ʻE tauhi e konisitūtone ke māʻoniʻoni, pea fakahoko e pule, fakatatau ki he konisitūtone. Ko e fuakava e kau fakamaau, tauhi e konisitūtone ke māʻoniʻoni, fakahoko e kau fatongia, fakatatau ki he konisitūtone. Fuakava e kau nōpele, fuakava e kau Fale Alea, fuakava e kau minisitā. Ko e ʻuhinga mahuʻinga e konisitūtone ke fatu lelei, fakahekeheka he moʻunga ʻo e mōlale ʻo e faka-Kalisitiane. Ko e hiko ko hono fuakava, ko e tatau ko e fuakava ko e minisitā, pea mo e kau fakafofonga pea mo e ʻEiki. ʻOku mou fuakava foki te mou talangofua moʻoni ki Heʻene ʻAfio, te mou tauhi e konisitūtone, pea te mou fai lelei homou fatongia takitaha ʻi he kau minisitā, ʻi he fatongia he kapineti, ko e houʻeiki, ko e momoitolu, ko e fatongia ko e Fale Alea. Ka ko e vakai ko ē ki he tafaʻaki ko ē fuakava, ʻoku ke pehē nai naʻe tonu ke fakaʻasi ai haʻamou fuakava ko hono ngāue koeʻuhi ko e kakai e fonua. He koeʻuhi ʻoku tuʻi pē ia, pea ko e konisitūtone, pea mo e ngāue ko ē ʻoku mou fakahoko he Fale Alea. Koeʻuhi ko e ka ke fakaʻasi ai haʻamou fuakava, te mou tauhi, pe te mou ngāue maʻa mo māʻoniʻoni, ka maʻa e kakai e fonua ʻoku ʻuhinga ai hoʻomou fakafofonga. ʻE impossible, he ko e foʻi dynamic ia ʻo e sphere, ʻo e space ʻoku ʻi ai e kakai. You cannot implement it. Ka te u tala atu e meʻa ko eni. Ko e konisitūtone, naʻa ku ʻosi lave ki ai. ʻOku tuʻutuʻuni e konisitūtone, ko e fai hoʻo pule fakafilifilimānako. Tuʻutuʻuni e konisitūtone, pau ke ʻata ki tuʻa. Ko hoʻo fai ko e meʻa fakaʻamu konisitūtone, ko e lelei ia ko e. Ko hoʻo muimui ki he malumalu e konisitūtone. Ko hono establish e pule lelei, ko e lelei ia ki he kakai. Ka ko e ʻai ke pehē ke loto kehekehe kakai ia. Tui kehekehe. Ka ke lava ko e tau fai māʻoniʻoni ko ia. ʻIkai ka ko e ʻuhinga ko hoʻomou ngāue ko ē he fale. Ngāue ko ē ʻoku vakai ki ai ʻoku mou fuakava foki moutolu te mou fai hoʻomou ngāue e kau minisitā te nau fai ʻenau tukuingataʻa ʻenau hoko ko e kau minisitā. ʻOku, ʻi he vakai ko ē ki he fuakava, ʻi he anga ko ē fuakava ʻaʻaku. Kapau te tau ngāue ʻi he anga ko ē ʻo e pehē tukuange ke tauhi e konisitūtone. ʻOku ʻi ai foki e ngaahi lao he konisitūtone. ʻOku ʻikai ke taau ia mo feʻunga pea mo e kakai e fonua. ʻIo ka ʻoku ngofua pē ʻi, kapau ko e fakakaukau ia ʻa e pule lelei ko e fale. Ka ko e poini ʻaʻaku, ʻo leva te tau meʻafua atu he naʻe, konisitūtone naʻe faʻu ʻi bias interest. Interest pē ia ʻa e peoples. ʻOku ʻikai ke tau lava tautolu. Ka ko e ʻelito ko ē ʻo e fuakava, ʻi he lelei ʻa e tuʻi mo e fonua. ʻE ke au ko e inclusive pē kakai ai. Kapau te mou fai, ka ko e ʻuhinga foki ʻoku ʻi ai au ko e hala tuʻu ko e talangofua kakato. Lahi, naʻe ʻi ai pē ngaahi feituʻu ne ʻalu ko ē. Pea ʻikai ke muimui ki he konisitūtone. Ko e ʻuhinga ko e ʻasi ko e fonua ia hena. He fuakava. Ko e tuʻi pē, Pea mo e konisitūtone. Ko e fika tolu ko e, ko homau fatongia ke fai ke kotoa homau poto, homau ʻilo, homau ivi, mo homau mālohi, ʻi he lelei e tuʻi pea mo e fono. Piveni, ʻai, fakamolemole. Ko e fakalanga pē ki he fehuʻi ko eni, naʻa tau ʻi he fuʻu ongona mai lelei. ʻA ia Piveni, hangē ko e fakamamafaʻi ko ia, ke tau talangofua kakato ki he konisitūtone. Ko e fehuʻi ʻaku. Fēfē konisitūtone, ʻoku tonu e konisitūtone. Ko e konisitūtone naʻe ʻikai ke folofola mai mei langi. Ko e konisitūtone naʻe faʻu ʻi Fale Alea. Sai. Ka kapau ʻa e meʻa ʻoku hala e konisitūtone, ʻoku ʻi ai e kupu 79 ʻo fakaʻatā Fale Alea ke fakatonutonu. Sai. Te tau ʻilo fēfē ʻoku hala, ʻaki e outcry e kakai ʻoku kou ē, ʻo leva ka fakafofonga liliu ē. Ka ʻoku ʻikai ke pehē ia, ʻoku ʻikai ke pehē ia ko Sihova ko e konisitūtone. Ka ko e feituʻu ia ʻoku ʻomai ki ai, hangē ha foʻi afo ke ne taki. Hangē ha taki ama ko e feituʻu te tau ʻalu ai. Ka kapau tau fatongia ʻi ha meʻa ʻoku hala, tau kau fakafofonga ke fai lelei. Ko e fatongia ko e ʻuhinga ko e meʻa ʻoku fai ko e fakamaama kimoutolu mo e kakai. Ka mo ʻave ngaahi maama ko eni ki tuʻa ke ʻilo mo ʻilo ki he kakai. He ko e tau fakamaama ko eni he kuo toe tau fili ʻo atu mālōlō. Tau fiemaʻu ke tau. He ko e ʻilo ko ia ʻApisi ko 9. Naʻe ʻi ai e foʻi maka naʻe ngaʻunu ia ʻe ʻApisi. Tau ai ʻa e kuo fili ʻe he kakai, ʻe kau fakafofonga, ko Palēmia ʻe kau fakafofonga, ʻe ʻaho ni. ʻI heʻene taʻaki hake ko ē, ʻa e ko ia tuku hake ki he funga fonua. Pea naʻe makatuʻunga he ngāue ko eni ʻa sio tau sio he ngaahi ola. Naʻe hanga ia ʻo ngaʻunu e foʻi maka. Ko e ʻaho ni tau sio pē foʻi maka, foʻi taumuʻa ko e pule lelei. ʻOku taumuʻa pule lelei mei he, ko e taumuʻa ni tau tangutu atu he taimi ni. ʻO hangē ke pehē ʻoku fanongoa, ʻoku ʻikai ke tau tautolu ia ke meimei hiki e foʻi maka ko ia ʻo ngaʻunu. Ko ia ko e ʻuhinga eni, ʻa e mahino mai, ko e tau meʻa he fai he ʻaho ni, ko e laku hake pē ʻo ko ʻi ki tuʻa, pea mo hono fakamaama. Ke fai ai, hangē ko eni ko e laku ko eni ki he konisitūtone, ʻoku fakamamafaʻi e tau talangofua ki he konisitūtone. Pea ʻi he taimi ʻoku manatu ka ʻApisi ko 9, ʻi hono fakaangaʻi ʻo pehē, ʻoku ke tuku ʻe koe lao ʻi he tafaʻaki, ka ke fai ko e, pea ko e vaka ko e sio ki he fakatuʻutuʻu ʻa ʻApisi. Naʻa ne tuku e lao, ka toʻo mai ha lao konisēnisi moʻui. Lao fakaʻotua. Hangē ko ʻetau talanoa ko eni ki he vaka. Naʻe ʻalu ko ē, ʻi he atu Taifē. Pea naʻe fiemaʻu ia ke hifo mai ko e matangi lahi. Iku, pea naʻe iku pē ʻo pehē, naʻe ʻomai fuʻu konisitūtone ia ʻo ʻuluaki muʻomuʻa ia he konisēnisi. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai, ko e meʻa lelei naʻa talanoa e konisitūtone, he lahi ngaahi meʻa ia, hangē ko e lao ko eni ʻoku naʻe ʻohake ko ē ʻi ai. Pea ko e ʻai pē ko e ngaahi meʻa ia ai, ʻo urgency ia, ke fai hono fakaliliu, ke fakalelei e konisitūtone. Ka ko kimoutolu ke mou laku mai, ko e hā e ngaahi matāmaku ki he konisitūtone, ke ʻilo e kakai. Kae lava fai hono ʻeke mo hono poupou, pea toki laku ia. Mālō. Mālō, ko e taʻataʻa ʻoku meʻa fehuʻi ko eni. Ko e ngaahi fonua ʻe ko Niuē, kau ai ē, Pilitānia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha konisitūtone. ʻOku fai ʻaki e pule lelei mo e fakakaukau lelei. Ko e konisitūtone ko ē naʻa Tonga ko e teau tuku taʻu. ʻIkai ke toe ʻi ai ha fonua ia ke nau kei fai e faʻahinga meʻa ko ē. ʻE fēfē ke fakakaukauʻi ʻa e kahaʻu ʻo Tonga mo hotau fanga mokopuna, fānau fanga mokopuna. Ko ʻetau nofo heni ʻetau sio atu ki hē, kia kimoutolu, ko e fakaʻofa, he mau nofo mautolu heni he huʻakau ko ē. ʻOku ʻi ai e faʻahinga ʻoku nau kei loto nautolu ke kei fou pē faʻahinga he meʻa tatau. ʻOmai e maea nonoʻo he tatau. Meʻa ni he ʻikai ke ʻi ai ha taimi mo ha kuonga ke tau toe sio ai. Ko e kaungāʻapi eni kuo nau fou he hala e pule lelei. Ke ʻi ai ha faʻahinga fakakaukau mo ha fokotuʻutuʻu. ʻOku tau ʻapasia ki he tuʻi pea tuku fakaholo pē ia hono tafaʻaki. Tukuange mai tafaʻaki ʻa e houʻeiki mo e kakai ʻoku tau tatau kotoa. Ke fai ha faʻahinga fokotuʻutuʻu, koeʻuhi ko e taha ʻo e fonua. Pea ngali ʻoku sio atu ki he taʻataʻa atu ki he fehuʻi ko eni. Mālō. Mālō, ʻio, ʻio, ʻio. Ko e ʻuhinga e fakataʻeiki, fakatapu ki he Sea, fakatapu ki he lotu. Ko e tokotaha au, ʻoku ʻikai ke u faʻa lava maʻu kau he meʻa ʻa e PATOA. Ka ʻoku ou faʻa nofo pē mei ʻapi ʻo manumanuvelieʻia mai, ngaahi fokotuʻutuʻu talanoa, ngaahi kaveinga. ʻOku ou nofo pē mei ʻapi, fanongo hake ki he fai polokalama, pea pehē ke u foʻi fehuʻi ʻe tolu Sea. ʻIa ko au, ʻoku lele mai mei ʻapi. Fakatapu mo e Sea. Ka ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ia ʻoku heni. ʻUhinga pē ʻoku heni ke ʻomai ange e kiʻi fehuʻi. Ko ʻeku fehuʻi ʻe tolu fakafofonga. Ko e taha ena ʻoku ke hanga ko ē ʻo laveʻi mai. Fekauʻaki pea mo e tipeiti. Ko e fehuʻi ʻuluaki, ʻoku ou faʻa laveʻi pē ʻoku ke faʻa lea ʻaki e foʻi lea ko ia ko e liliu e sisitemi. Pea ʻoku ou tui ko e liliu e sisitemi, ʻoku kau ai e liliu e lao kovi ko eni ʻoku talanoa ki ai e kalasi ko eni. Ko ʻeku ʻuhinga ʻeku talanoa ʻaku ia, ko e sisitemi ko eni ʻoku lele ʻa māmani he taimi ni. Pea ʻoku ou tui ʻe ʻi ai ʻa māmani, ʻū fonua kotoa pē. ʻOku haʻu kotoa ia mei he UN. Ko e lea ko ē ʻa e kau tangata ko ē ʻoku nau pehē ʻoku mau nofo he fonua ʻo e honi, hone mo e huʻakau mo e hone. ʻOku ʻikai ke nau ʻilo nautolu e meʻa ʻe hoko he kahaʻu. Mahalo te mau tangi atu mautolu ke mau foki atu ki Tonga. Ko ʻeku ʻuhinga ʻeku fakatalanoa, pe kuo mou nofo ʻo faʻu maʻu ha makalohi feʻunga ke mou tali tekeʻi ʻaki e ngaahi lao ko eni ʻe ʻalu atu pea mei he UN. Ko Nuʻusila ni he taimi ni fakahū ʻa e sex education ki he fānau. Pea mahalo ʻe pehē mai mei Tonga heʻikai ke lava ke hū ange ki ai. Ko e ʻuhinga ʻeku fehuʻi, pe kuo mou makalohi feʻunga ke mou tuʻu mai ke tali tekeʻi. He ko au mo ʻeku tui kuo pau ke hoko atu. Te tau nofo tautolu ʻo siofi e tōnounou ʻa e hai, mo e tō lalo ʻa e hai, ka ʻoku ʻikai ke tau nofo ʻo ʻilo e meʻa ko ē ʻe hū atu. Mahalo ko e fehuʻi ʻuluaki ia. Fehuʻi hono ua, ʻe fakafofonga ʻo kau menia ko. Kau lelei ia kiate au. Ko e foʻi hala ko eni he tuʻa ʻatele. Naʻe tanu he kiʻi potu siasi ʻoku ui ko e Moʻui Foʻou. ʻO ʻalu atu pē ʻo feʻi ki he ʻaki ko ē ʻoku nau maʻu ʻapisiasi ai. Ka ko e tafaʻaki tōmui ko ē ki he malaʻe soka ʻoku ʻi ai homau ʻapi tuʻuhau ʻe tolu. ʻIkai ke aʻu ki ai e tanu ia. Ko ʻeku fehuʻi, ko e founga tanu ia ʻa e puleʻanga. Hangē kiate au conflict e foʻi tanu hala ko eni. Ko e ʻuhinga ko e minisitā ko ē MOI ʻoku ʻi ai hono kiʻi ʻilamutu, ʻoku faiako he kiʻi ʻapiako, ʻoku tuʻu ʻi Haʻateiho. Pea ko au mo ʻeku ongoʻi, ʻoku ʻalu noa pē kiʻi finemotuʻa ko eni ʻo fakatangi ki he minisitā MOI ke hoko e ngāue hala ko eni. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou nofo fakakaukau ki ai, ko e toe kau mo e kakai lotu, hono poupouʻi e ngāue hala. Ko e ʻuhinga ʻeku fehuʻi, ke ke foki atu ko eni ʻo fai muʻa ha ngāue ki ai, ke tanu e hala ke aʻu ki he tui ke taha. ʻIo, ke lele ko vai, ko e hala ko e founga e tanu hala fakapuleʻanga ke lele aʻu. ʻOku ʻikai ke pikoʻi pē ke fiemaʻu e tokotaha ko ē. Kae tuku e fai ko eni. Ko e kiʻi fehuʻi lea ʻe ua, ʻoku lele mai mo ia, ko e anga haʻo lau ki ai, mālō. ʻIkai ke u lave ki he tanu hala. Ko e ʻuhinga ia e feilaulau e PATOA ke puli lelei. He ko hoʻo fakatalanoa ko ena ki he tanu hala ko e loloto ia mo e ʻelito e pule. Te u tanu pē hala hoku vāhenga. Mo e vāhenga naʻe poupou mai kia au. Ko e hā ia? ʻE solova fēfē? ʻIo, ko e ʻuhinga ʻo konga, ko e ʻuhinga mahino, mahino ko e, ko hai leva te u ʻalu ʻo fetuʻutaki ki ai? Ko hai leva te ne fai fetuʻutaki? Ko e kole atu kia koe ko e fakafofonga koe. Ko koe leva te ke ʻalu ʻo fai ko ia. Ko e ʻuhinga ia, ʻi he taimi ko ē ʻoku ʻikai ko koe pē ʻoku ke fiemaʻu ke tanu ho hale. Kātoa e vāhenga 17 ʻoku fiemaʻu ke tanu hono hale. Ka ʻoku ke ʻalu ʻo fai hoʻo fakaʻamu, ko e pule kovi. Sea, fakamolemole. Ko e ʻuhinga atu ʻaku ia ke ke hanga ʻo solova e foʻi tanu hala kovi ko ē. Ko ia ʻoku ou talanoa atu ai he feilaulau ʻa e PATOA, ke puleʻi lelei e koloa e fonua, kae vahevahe taau ʻo tanu ho hala, ko e ngaahi hala. Lolotonga ʻetau nofo he foʻi faʻunga ko ia. Te u tali kau ka tuha ka lele ka koe, lau ka pai kau meʻa ko e sio filifilimānako ko e fakafofonga, ʻai pē ʻenau vāhenga. Ka ko e ʻuhinga tau ko e fakafofonga, ke ke fakatonutonu ia te minisitā ʻi hala ʻi fakafofonga. Ko e ʻuhinga, ko e ʻuhinga, kau mana ko e, te ta fakatonutonu tau ko e mafai ia ai. Pai e mai ko e hā e ta fakatonutonu. Ko e mata. Ka ko e fia ʻoku ko fehuʻi ʻuluaki. ʻUluaki pē ʻoku ou ongoʻi ʻoku maʻu hala e foʻi lea ko e system. Ko hoʻo pē talanoa mai ko e system ʻa e UN. Ka ko e system ia ko e ʻuhinga ko e ʻikai ke ʻi ai haʻatau lea Tonga. Ko e anga e nofo e fale, ko e meʻa ko e falekai ʻoku ʻi ai hono system. Kimuʻa ʻoku ʻi ai ha falekai, pau ke ʻi ai ha car park. Pau ke ʻi ai ha bathroom. Ko e foʻi system ia, ko e system e lao, ko e system e hā, system e founga ʻave uta, ngaahi system ia. ʻIkai ko e talanoa ʻoku mau fai ʻe mautolu ia, ko e talanoa ko e ʻomai system e UN ke fetongi e system ʻa e fonua. ʻO hangē ko hoʻo fakatalanoa ki he ngaahi system kovi ʻoku tau ʻamanaki ke ʻomai. Ka heʻikai ke lava tali tekeʻi e ʻū meʻa ia ko eni. Kapau tau pule kovi. Ko eni ia. Ko e fehuʻi ko ē, ko e hā e ʻuhinga ʻoku nau lava ai ʻo ʻave meʻa ko ē ʻa e fonua ke fakalele he kau Siaina. ʻO hono ʻuhinga he ʻoku ʻi ai ʻoku mono mai ʻa e ʻo te ʻi. Ka kia au, ko e fehuʻi ko ē pe ʻoku tau mateuteu ke tau tali tekeʻi. Ko e fehuʻi mahuʻinga ia. Ka te u ʻeke atu kia moutolu. Te ke tekeʻi fēfē ʻoku ke hapai ai? Ko e budget support ʻi Tonga, māʻolunga ange heʻetau silini. Te ke tekeʻi fēfē ʻa e ngaahi sisitemi mei muli mo e ngaahi kovinānite ko ia, kapau tau hapai. Ka ʻuhinga ʻetau hapai, he pule kovi. Mole pē silini ia, ko ia meʻa hano ola. Te u fakatātā ai. Fakatau vakapuna ko eni ʻe toki ʻosi. ʻOsi transfer ʻa e 6.25 miliona. Te ke tau sio tatou he vaka. Tanu hala ko eni ʻe toki ʻosi. 27 miliona. ʻOsi, pea ke tau sio tatou ha hala. Ko e ngaahi fuʻu silini naʻe fakatau heʻetau pasipoti, ʻosi ko e tau sio tatou ha silini. Mālō, mālō. Ko e fuʻu silini ko ē naʻe tau maʻu he satelaite, ʻosi. Ko e hā, ʻoku 50 miliona, 50 miliona, 140 ia. 27 miliona, 167 ia. Ko e tēpolo. Kapau naʻe puleʻi lelei e fonua, ʻe siʻisiʻi ʻetau fakafalala ki muli. Pea te tau lava ʻo hiki e langi tuʻi, ko e sovereignty country ʻa Tonga. Anga fēfē ke sovereignty, ka hapai pē. Hau. Hau ke muli. Ko e poini, kuo ʻosi ʻasi mai ʻa e mole noa ia, ʻe fotu atu pē ia, fuʻu 700 miliona. Pau te mou fakatokangaʻi hono malangaʻi ʻa e Nuʻusila, ʻAositelēlia, Fisi, ʻa ʻenau budget, ke ʻekulaisi e meʻa fihia e kakai. Pea mou fakatokangaʻi fakalakalaka meʻa kotoa pē. ʻOsi e fuʻu 700 miliona. Ko e stage ko ē naʻe tali ai e 700 miliona, Filipi ia before and after. Ka ia naʻe kehe. Ka ʻoku ʻi fē ia e 700 miliona? Mālie, mālie ʻo ko. Ko e ʻuhinga ʻe mahuʻinga ai ki he motuʻa ni ia ʻa e pule lelei. He ko e pule lelei pē te ke lava kuikui, te lava kuikui, ke fiemālie. He ʻalu atu ʻo fānau, ʻo ʻikai ke fou mai palepale mo. Ka ko e lea pē au. Kuo pau ke u ʻalu he fuʻu hala loto kolo. Neongo ko e hala ia te ke fetaulaki mo e palepale. Masino. Naʻa ko e ʻuhinga ia, ko e ʻuhinga ʻo langa ʻo mātuʻa. Okay. Kia ora, tēnā koutou, tēnā tātou kātoa. ʻE mihi nui atu au kia koutou. He tangata, he tangata, he tangata. Haere mai, Tāmaki Makarau. Kākea. Mālō e lelei. Mālō e tau. Mālō e tau aʻusia. Mālō hoʻomou lava mai ʻi ʻOkalani, Nuʻusila. ʻOku ou manako maʻu pē ʻi he fale ke meʻa fakamaau, ʻoku ʻosi ako. Fakaʻapaʻapaʻi au ʻa Nuʻusila ni, ko e fonua ia ʻoku ou moʻui ai. Pau pē ke ʻuluaki lea fakamaau ʻi he lea ʻi he mai, pe ko e faingā. Ko au pē ia. Ko e anga pē, fili, ka ko tui pē ia. Ke fakaʻapaʻapaʻi e fonua ʻoku hiki mai, ʻo mau moʻui ai mo e fāmili. ʻOku ou fiefia lahi. Haʻu e tangata ʻoku hiki mai ʻi he pō. Haʻu ke ko fanongo. Naʻa ku tangavili, tamaivili, ʻikai ke haʻane lea. Ka ko e pehē ke tuku ki fonua ʻi mau. ʻOku ou mālie ia ʻi he felafoaki he pō. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapaʻi lahi e fakafofonga ʻa Piveni. ʻOku ou tokanga ʻaupito ʻaupito. Tau toko tolu pē ʻi Fale Alea. Kau PTOA. Naʻa tau fuʻu nofo ʻi he talanoa ʻa e moʻoni pē, ko e ngaahi ʻīsiu pē ia. ʻA e pule lelei, vahe maha tolu. Ke tau fai pē tautolu. Naʻa ʻalu atu ke fai hoko. Tau toko ua pē. Tau ʻeke ki he kau tama ʻi loto Piveni. Lanomata. Pea mate. Ko e hā ʻenau foua, ko e hā ʻenau tekiniki naʻa nau lava ki loto. Ke tau hanga ʻo sitati ʻi he vahe PTOA ʻe taha. Fiemaʻu ʻa e namba. ʻIkai ke tau lava tautolu ʻo faʻu ha puleʻanga, pau tau ua toko ono. ʻO fitu. Ko e hā e founga tau sitati ʻi he taimi ni. ʻEke ki he kau tama ʻo nau loto. Naʻe ʻi ai ʻenau founga. Naʻe ʻi ai ʻenau tekiniki. Naʻa nau lava. Naʻe ʻikai ke nau ō atu pē ʻo hiki nima pē. Naʻe ʻi ai e founga. Pea ko ʻene tuku ai ki he kahaʻu, tau teuteu. Ko e 2024 ē, tau pē mai naʻe ua. Pea ua ni. Ko e taimi ia ʻoku fuʻu siʻisiʻi ʻaupito, ʻaupito. Ke teuteu. He ʻoku ʻikai ko ha meʻa siʻi, ko ha meʻa lahi. Tau ngata tautolu pē ke teuteu mai mo e fakataha. Pea mo e kau tuʻi, kau taina. Pea ko e good news kiate au, naʻe fai ko ē e vote of no confidence, naʻe ʻi ai e kau nōpele naʻe kau. Ko ʻenau hiki nima ia, kuo kamata ke nau ʻilo ʻa e meʻa ko eni ʻoku malanga ʻi he kau tama. Ka ʻoku ou fakamālō lahi kia Piveni. Ko hono moʻoni, ʻoku ʻi ai e ngaahi, naʻe kamataʻi mai ʻe ʻAkilisi. Hokohoko mai. Kiate au, ʻosi ʻa ʻAkilisi. Tapu mo ia mo e mālō. Ko e kiʻi konga pē ʻo ʻene ngāue lelei ʻe toʻo mai. Ko e taimi eni ʻo tau. ʻOku taimi ʻa e tangata, ʻoku ʻi ai e taimi. ʻOku ʻi ai e taimi, tau sio, ʻoku fakatātā pē eni ki he Haʻa Tuʻi ʻo Tonga. Haʻa Tuʻi Takalaua, Haʻa Tuʻi Tonga. ʻOsi ia, ʻiate au ʻosi ia. Ko e hā ko Tupou ē. Ko Tupou Ono ē. Tupou ʻUluaki, Tupou Ua, Tupou Tolu, hanga ʻe Tupou ʻUluaki ia. Toʻo kātoa e ʻū haʻa tuʻi ʻo Lituʻa. Ko e taimi ʻo, ko e haʻa ē. Tupou ʻUluaki, Tupou Ua, Tupou Tolu, Tupou Ono. Ko e anga ia ʻeku sio ʻoku liliu ʻa e meʻa. Ko e kuohili ni, ʻa e pē hono taimi, mo hono kakai, mo hono lao, tau muimui. Ko e hā ko ē kuonga ke tau fakalakau. Pehē, tau sio pē he taimi, ʻoku tau telefoni. Taimi ko ē naʻa tau laini pē. Taimi ni ko e mobile. Ko e anga ia e milo ko ē taimi. Fakalakalaka ia. Ka ko e kole pē ki he fakafofonga, ko e foʻi timi ko ena ʻoku tō. ʻA ia ko e fakalea e kau tama heni, ko e tapu e kau chapter. ʻOku fai poupou lahi. Ka ʻoku mau nofo atu pē ʻo siofi atu ʻa e anga hoʻomou ngāue. Ngāue lelei fakaʻuliʻulia ʻoku. He ʻoku ʻi ai e fakaʻilonga naʻa mou win, naʻe hoko win. Tali he foʻi meʻa ko eni. Mou fakangoua atu pē. Kae ʻofa pē ke kau ʻOtua ʻi he feinga ko eni. Leveleva e mālō. Thank you. Fakatapu. Fakatapu. Thank you, ʻi he fakamālie. Ka me tau polokalama. ʻOku ou maʻu ia he lea ko eni, ʻa tāpuni ni ʻaki. ʻOku ʻikai ke loto ke tau mavahe. He ʻoku ʻi ai e poini ia. Ko e fakafofonga ʻi heʻetau tuʻunga lolotonga ko ē ʻetau paʻunga, ko hono fatongia ki fonua. He naʻe vahevahe foki tautolu ia, vahevahe fakavāhenga. Ka ko e palopalema ia. Ko e foʻi vahevahe ko ia ke tau fili fakavāhenga, ʻosi siokita ʻiate ia. He ʻe ʻalu pē e kau fakafofonga ʻe ʻoku nau maʻu e mafai, ka pehē he kapineti, ke nau ō nautolu ia ʻo feinga pē ki honau vāhenga ke toe fili mai nautolu. Ka ʻoku fetaki foki mo e konisēnisi e fakafofonga. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ʻoku feinga ai ko ē ke liliu e foʻi faʻunga ko ē mei he sisitemi talangata ki heni. He kapau he ʻikai, naʻa mo ha toe palōfita ʻe haʻu ʻo ʻalu he sisitemi ko ē ʻoku tau ʻi ai, ʻe kei bias pē. Ko e tangataʻeiki faifekau ē, naʻa tau tui atu ko e kakau, ka ko e kakai lotu, te nau tataki lelei kitautolu. Ko ena ke kamataʻi, te u tanu pē au ʻo vāhenga ʻa e niʻihi ʻoku poupou mai ka. He ʻoku ʻikai ko hono nā, he ʻoku ʻikai ko hono foʻi ʻona. Ko e ʻuhinga naʻe hanga ʻe Seven ʻo vahevahe fakavāhenga ko ē ʻa Tonga. Ke na tula siokita pē ʻa e kau fili ʻa tautolu. ʻIkai ke ō ʻi Fale Alea, ʻikai ke maʻu mafai, ʻo siokita pē ia, te nau feʻauʻauhi. ʻAlu hake pē minisitā ē ko ē, talu pē ʻa tolu, talu pē ʻa fā. ʻA ia ko e kau minisitā toko 12 pē. Pea te nau talu pē nautolu foʻi vāhenga ʻe 12. Ko e foʻi taula ko ē nima. Ko ʻenau sio pē nautolu he kakai tuku pē mei he kamata ki he ʻosi. He ʻikai ke tau lava tautolu ʻo fai ha meʻa ki ai, ka ko hono liliu e sisitemi. Ko hono ʻuhinga ko ē ʻomai e fakafofonga, ʻo fepaki ia mo e konisēnisi e PATOA. Ke fai e faingataʻa, naʻe fai pē ʻa Kilisi. Naʻe ʻikai ke loto ʻa Kilisi ia ke tanu hono vāhenga neongo ko ia naʻe ano. Ka naʻa ne loto pē ia ke vahevahe taau ʻa e fonua fakalutu. Ko e lave ko eni, ʻa e ko e meʻa moʻoni. Ka ko e fokotuʻu, ʻoua naʻa teitei toʻo ʻetau fakakaukau meia Kilisi. Ko e sīpinga ko ia ko ʻetau mavahe mei ai ko ʻetau hē. Pea ʻoku ou tui au he ʻikai pē mahalo ʻe ʻosi e taʻu ʻe 100 ko eni, te tau aʻu ki he tuʻunga ko ia. He ko e, naʻa nau tā ʻe nautolu e fihi. Ko ʻetau haʻu ko eni tau muimui, tau haʻu ko ē muimui pē ko eni tau. Kapau ʻoku tau fie lava ki Fale Alea, feinga e kakai ke nau ohoʻi, ʻoku ke taki pule lelei. Mo ke oho ʻenau. He ko e meʻa naʻe fai ʻe Kilisi, ko hono fakahā mai neongo ʻene faingataʻa. ʻA e pule ko ē, ko e pule ʻa. ʻO aʻu ki he taimi naʻa ne tolonga atu e fuʻu tohi ʻa e Sea Fale Alea. Kuikui e Sea ke fai lotu. ʻA ia ko ʻenau tataki ke fai ko ē Fale Alea. ʻIloʻi he Fale Alea ia ʻe maʻu e kōlomu kae hoko. ʻIloʻi he Sea maʻu e kōlomu ke lulu mai tau tahi tuʻu. Kuikui ia ke kelesi, ke ʻoua maʻu e kōlomu ka tau tuku pē mo vahe. Ko ʻene kelesi ko ē ʻa ia ʻa Kalaisi fuʻu tohi ko e mata. Ke ongoʻi ʻe he kakai, ʻoku moʻoni ke ongoʻi ʻa e tukuhau, ʻa e pule lelei. Pea ʻikai ke taha. Ko ʻene meʻa naʻe fakaʻilo. ʻAlu eni ki fale tuʻi kau ke fai kovi mo ke ngāue hala ʻaki e tukuhau fakaʻilo. Pea naʻe ongoʻi ʻe he kakai, ʻoku nau mafu ʻa e ʻofa ko ē fakafofonga. ʻA e fakamaau ko e Piveni, ʻa e kau fakafofonga. Ko ia ʻoku ou pehē ʻe fakataha. ʻOku ʻi ai e kiʻi meʻa ongoongo lelei ia ke tau fiefia ai. Ko e hopo ko ē fai maʻu ko e ʻikai ke, kuo pau pē ke mālohi. Kuo pau ke mālohi. He ko e hopo ko ē he vāhenga. ʻOsi talaange fakamālohi ia he lao ʻe pau. Tatau tofu pē mo e hopo ko ē fakafofonga. Ko e motion ko ē tapu ʻe fakahū Fale Alea, kuo pau ke pāloki, hili ʻa e tipeiti. Kau tala atu e meʻa ko ē, naʻa ku hanga naʻa ku tohi ko e Piveni. Ko e Sea Fale Alea ʻoku ʻikai ke vā. Ko e tangata lao ia, mataʻitohi lao. Ko e kalake Fale Alea ko e loea. ʻOku ʻikai ngata ai ʻi he lao. Ka ko e uho ē, mo e aʻuaʻu e meʻa ko e pule kovi. ʻOsi ʻilo lelei pē he kau poto ia ʻa e lao. Ka ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke tipeiti ai, he kuo ʻosi puleʻi mai pē he palēmia Sea Fale Alea. Ko e tau aʻu ia ki he uho, ki he poloʻuto moʻoni, ʻa e meʻa ko e fai lao. ʻOku fakamālō ki he kau fofonga. ʻOku ngāue lahi ʻoku fai. Ko e faʻahinga loto lahi ʻoku fakahoko ʻi Fale Alea, ko e meʻa ʻoku totonu ke fiemaʻu ke muimui ai ʻetau kau fofonga. Ko e meʻa ko eni ke tala atu ʻe ngāue pē ʻe taha. ʻOsi pē ko e teuteu pē ke hū ʻa Fletcher mei ko ē ki tuʻa. Naʻe hanga ʻe nautolu ia ʻo lisi ʻo fakatau ʻa e kuata ko ē puleʻanga. ʻOku ʻapi ia puleʻanga. Toe lisi ʻe nautolu mo e ʻū kelekele ko ē puleʻanga pea nau toe takai hake pē nautolu, ʻo nau pau pē nautolu ʻe maʻu ʻinasi. Palēmia ʻaho ko ia, tolu palēmia ʻaho ko ia. Nau maʻu e ngaahi ʻapi ko ē puleʻanga. Nau hanga ʻe nautolu ʻo toe lisi mo Vavaʻu. Ko e konga ko ē ko e māketi, ʻalu foʻi sipaʻi lā ko ē, lisi ia kau resettlement. Fakafofonga e paʻanga 8 kilu. Ko e 88. Hū atu ʻa e lisi meʻa, tangi e kakai ke fakafoki mai māketi. ʻE hanga ʻe he puleʻanga feinga, naʻe toki ʻosi pē maʻu mo totongi ki he resettlement e paʻanga 3 mo e konga miliona. Lisi atu he 8 kilu, totongi fakafoki mai 3 mo e konga miliona. ʻI he 2021. Teuteu ia ko ē ke fai e palēmia. Hū atu e puleʻanga he ʻaho ko ia. ʻAve nautolu ke kele ki he tuʻi. Ko e ʻosi ia hono totongi ʻe he kakai ʻa e 3 miliona. Hanga leva e puleʻanga ko ia, ʻave ki he tuʻi. Ko e hā e loto kapau ʻe hanga ʻe he meʻa fua totongi kapau ke fai ko e kele ko e tolo e kakai ko ē. Ko e mosi ke pule kovi, ko hono poloʻuto ia ʻo e meʻa ko e fai lao. Kapau heʻikai ʻa e PTOA, heʻikai ha ʻamanaki ia ke pule. He kuo taha Fale Alea ia mo e Kapineti. Ko e fatongia foki Fale Alea ke ne sivi e ngāue ʻa e Kapineti. Pea kapau ko e meʻa sivi ē ia, ʻoku angimuʻa ia he tama kaihaʻa. Fēfē haʻatau ʻamanaki ki he kahaʻu mo ʻetau fānau. Kuo pau ke tau ngāue fakatolaka ʻi he solova e palopalema, ʻoku siʻi fekuki e kakai e fonua. He ko e meʻa ko ē te u tala atu ko eni, ngāue fakalau pē ki he meʻa. Ko e kovi ko ē ʻetau faʻunga fakapolitikale. ʻI ai e ʻekonōmika mo e fakasōsiale. Ka te u ʻoatu e meʻa ko eni ʻe taha, ʻa e sipoti. Ko ʻene ʻalu eni ʻetau ngaahi timi sipoti, ʻi he kovi taha ʻi he hisitōlia. Neongo ē, ko e taimi ko ē ʻa Misi, ʻilo pē ko e taha kotoa. ʻA tau hau ena ko tau hau he liki, ʻa tau tā ʻAositelēlia, tā Nuʻusila, tā Pilitānia. ʻIkai ke tau lea ʻo tau te ponga ko ē. Naʻa mau ʻalu mo Piveni mei he 2017. Ke sipoti ko ē ʻi Haʻamoa. Ko e toki fuofua taimi ia ke hisitōlia ai e kau sipoti ʻa Tonga. Ke maʻu mētali lahi taha sipoti pasiketi. Ko ʻemau foki mai ko ia hala ko hiva tisoko ē. ʻA e kōmiti sipoti. Hau. Meʻa kotoa pē naʻe ʻai ʻa tisoko kotoa. Pea ko ʻene tūʻulu pē ʻa e sipoti mo e ʻekonōmika, ka Tau leva ʻo faitoʻo mo ʻetau tuʻunga fakafaifekau. Mālō. Mālō. ʻA ia e ʻīsiu naʻe ʻohake. Ka kiate au ē, te u ʻata e lau ē. 2025, ʻetau kole. Ko e ʻuhinga ia, ʻe mahuʻinga ia ʻi Fale Alea, pe ko ha ʻi talanoa he funga tēpile he maama ʻi he kakai. ʻOku ʻikai ke u ilifia au ka ʻikai ke u lea ʻi Fale Alea pe te lea ʻi he ko ʻeku tui ko e feituʻu ʻi he talanoa ʻa e kahaʻu. Ko e ʻuhinga ia naʻe faʻu ai, ko e Nisutone naʻe faʻu Fale Alea. Ke tau maʻu talanoa ʻa e kahaʻu ko e maama. Meʻa ʻoku faʻa heʻaki ai Fale Alea, tuku e fata mai ki he kou. Mei he kau fakafofonga ʻa Haʻapai. ʻIo, ʻai pē ʻa e fehuʻi ia. Mahalo ko e konga ni ʻe taha ʻoku tali mai ʻe he kau fakafofonga. Ka ʻoku ou fie tānaki pē au ki he meʻa naʻe lave ki ai ʻa Sō. Ko e tuʻu ko ē he taimi ni, kuo taha Fale Alea ia, pea ko e Kapineti. ʻI he lau ʻaku ʻe fakafofonga, kātaki pē ke toki fakatotonu mai pē ko e hala. Ke tānaki atu ki ai, tau hiva mai, pea mo e fakamaauʻanga ia. ʻI he funga, ʻi he under he panel. ʻOku ʻikai ke toe hangē ia ko e taimi ko ē, ko e ngaahi poupuliki ʻo e mafai pule ʻo e fonua, ʻi Fale Alea, executive pea mo e justice, ke nau takitaha tuʻu ʻi hono fatongia. Ka ko eni ia kuo fakataha e ua ko ē, ka tau hiva mai pea mo e taha ko ē. Ko e ʻuhinga e fakamalanga e fakafofonga, ko e hā leva hoʻo sio ko ē, hangē ko ena ke toki meʻa ʻo pehē ke tau ui. Ngalingali ʻe aʻu ki ai, kuo lava e fakakaukau ke tau fili fakalūkufua. Pea hangē ʻe lava ai pē mo e fakakaukau ko ē, ko e foʻi lao ʻe ono. ʻE hangē kiate au ko e foʻi lao ʻe ono, te ne solova e meʻa ko eni ʻo fakafoki e meʻa totonu ʻoku tau tui ki ai. Ko ia pē. Pea ko e ngāue ko ē, ko e tau teka. ʻA ia tau ʻilo, tau mafei e meʻa kotoa pē. Ko e meʻa hoko. Ko e meʻa hoko, fakalau ki ai, ko e meliti ia he. Ko e pongipongi te tau ʻilo ai, pe ʻoku tau ʻi maʻa fakamaau. Tonga. Te tau ʻi maʻa fakamaauʻanga. Ka ko e pongipongi, ʻoku ʻi ai e tuʻunga fakamaau ʻi he fai fakamaau. Ka kiate au, tau toki kolosi ha. Hello, hello, ʻio, ʻeni, ʻio, fakatulou atu. ʻOku tuʻu pē au ia ko e ʻuhi he, naʻe ʻi ai e tokotaha, naʻe tama ko e fakafofonga mei Tongatapu 7. ʻA ia ʻe lava, ʻe naʻe fekauʻaki mo e, naʻa ku lave ki he huʻakau mo e one. Ko te u lave pē kiate au. Fakatātā pē. ʻA e ʻuhinga ko ē ki ai. Naʻa ku haʻu mei Tonga, maʻu penisioni ʻi Tonga. Haʻu ki he fonua ni, toe penisioni. ʻOku ou vahe he 900 tupu. ʻE anga fē ʻi Tonga, ko e lahi taha ʻo e fānau ʻoku mau ʻalu naʻa mau lele mei motu ki Havelu, pea mei Havelu ko e ʻApetolu ʻi Tofoa. Ko e ʻuhinga naʻa ke fakatonutonu e meʻa ko eni he fanongo mai tokolahi ki heʻetau polokalama ko eni. Pea nau pehē ko e moʻoni ē, ko e ʻuhinga ʻetau ō mai, ko ʻetau fekumi ki he huʻakau mo e hone. Ka ko ʻeku talanoa pē kiate au, ko e fakatātā mahino. Ko ʻeku ʻi heni ko e kiʻi haku hoa. ʻOku ʻomai he Housing New Zealand. ʻAi, ʻoku ʻi ai loke ʻe ua. tō atu, peki atu. Pea mou fakakaukau ange ki ai. Meʻa ē, PATOA taʻehoa. ʻE Sea, ʻoku tau kei nofo ʻi he meʻa ko ia. Ko e hā e ʻuhinga mai ke tau toe fefoki, ke toe foki ki Tonga neongo e lahi ʻo e fuʻu ʻapi, kae tuku e fonua ni ʻoku maʻu ai e tau. Ko e fānau naʻa nau fakatau ʻaki nautolu hē. Ka ko e ʻuhinga ko ʻeku lea pē ʻaku ʻiate au, he privilege ko ē ʻoku ou maʻu. Pea ʻoku ou tui ʻoku tau tatau kotoa ai kitautolu ko eni ʻoku tau holo. Ko e hā e ʻuhinga mai ʻoku tau pehē ai ke tuku hifo ʻa e fuʻu fonua ko ē ʻoku tau ō mai ʻo maʻu ai e kehe. ʻIo, ko e fakatonutonu atu pē ʻa e Sea. Tuku muʻa ʻetau meʻa lau pehē. He kuo ō mai kia kimautolu ko ē, ʻoku mau tau tonu mo mau mafu, ʻemau fiefia ʻe ō mai ki he fonua ni. Ke tau nofo he fonua ni, pea tau toki tokoni ki Tonga, he faingofua e meʻa kotoa. ʻOfa, mālō. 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 Ko e kiʻi fakahoko atu, ko e toki fakamālō atu ki he fakahoko, kapau ʻoku fiemaʻu mai mālō atu. Kiʻi kolosi pē ki ai ʻo. ʻIo, kiʻi ko. Sorry, Ke lau ʻa e toe puleʻi mai he pēnolo e fakamālō. Nē? Ko e 2014, kuo haʻu ia ʻa e tetelale ko ē ʻaho ko ē, ʻi ʻAositelēlia. Ko talaketu, ko e puleʻi talaketu ko ē fakamaau. Toʻo leva talaketu ki he tetelale, ʻo ne talaange ki ai. Ko e miniti ʻeni Fale Alea 2014. ʻA ia ko e lipooti ʻa Soniu ʻi Fale Alea. ʻO ne talaange. ʻOua naʻa ke toe ueʻi pēnolo, ʻosi pē naʻa ku haʻu fakamaau. Mai. Ē? Kuo sio ki he nofoʻanga e talaketu puleʻi ʻa e fakamaau. Kapau ʻoku ne kila pē ʻa e laka. ʻO pē fakaongoongo ka fakamaau. ʻA ia ko e tama naʻe fakafisi ʻa foki ko ē ki ʻAositelēlia. Kapau ʻoku sai pē, ʻoku tui ʻoku maʻu lelei pē he lēkooti Fale Alea. Miniti Fale Alea 2014, ko e kiʻi 2014. Ko e fakamalanga ʻa e Fale Alea, ʻasi pē miniti. Talaange ʻe talaketu ki he tetelale, ʻoua te ke toe ala ki he pēnolo, ʻoua te ke toe ueʻi pēnolo. ʻOsi pē naʻa ku haʻu fakamaau. ʻA ia, ko e fakamoʻoni ko e tonu ia, ko hono puleʻi talaketu fakamaau. Ka moʻoni pē lau ʻa Pīpīlia, ka toe fakaange au, ke u toe puleʻi pē fakamaau ʻa e tuʻutuʻuni ka moʻoni. Mālō, mālō, Pīpīlia. ʻIo. ʻIo, mālō, Pīpīlia. Ko e ngāue ke tau mo kapoi ko Seaoa, ʻo fai ka kiʻi fakatuku. Ko e kiʻi lau nounou ko e langa fai ka mātuʻa kimuʻa naʻe ʻi ai e pou, naʻe ui ko e pou fehi. ʻE fakatuku atu pē ki he kupu lau eni ko e pou fehi, ʻi heʻetau teke ko eni ke liliu ko e pule lelei mo e fakamaau. Ko e kiʻi kole ke faʻu ha kupuʻi lau ki he totonu ia ʻo mautolu ʻi he fakamoʻoni ʻaki ʻa e totonu ke ʻi motu fakaholo mo hono tofiʻa. Ko e lau ʻe ua ʻoku ngāueʻaki he taimi ni, ko e tohi mai ʻa e maʻu tofiʻa pea mo e hola. Ko e meʻa tohi mai. Ko e meʻa tohi mai, pea mo e tohi taʻu ʻo e tamasiʻi. Ka ko e kole atu ke fakahū mai ʻa e ʻilo fakasaienisi ko eni ko e DNA, he ko ia ʻoku tuhu ki he kakano moʻui, kakano moʻui ki he faʻu DNA. ni ʻoku tau ifo ʻekonōmika ʻo e fonua, ʻoku ʻiloʻi pē ʻoku tau koloa hū pē ki tuʻapuleʻanga, fekauʻaki pē ʻo fekauʻaki pē mo e koloa, ko e feʻiloaki ko ē ʻa e koloa. Pea ʻoku kau lahi pea mo e ivi ʻo e kakai nofo muli he laku paʻanga ki Tonga, ʻi he tānaki ʻo e tau ifo ʻekonōmika. Ko e hā ʻetau fokotuʻutuʻu, ko e ngaahi ʻoku ʻalu pē taʻu ʻetau talanoa ʻi he patiseti. Ngaahi fokotuʻutuʻu fakaʻekonōmika, ʻetau ʻa e PATOA, ʻetau sio ki he kahaʻu, pe tau tali pē ke tau toki aʻu ki ai, pea toki ʻi ai haʻatau fokotuʻutuʻu fakaʻekonōmika. ʻUluaki fakasiʻisiʻi ai e ʻekonōmika ʻo e tuʻapuleʻanga, hangē ko ʻetau talanoa ko eni. Pea ke fakalālaka ua, fakalālaka ange ʻa e kau pisinisi, fakamoʻui e kau pisinisi fakalotofonua. Pea ko e hā e, pe ko e hā e faʻahinga strategy fakaʻekonōmika ʻoku tau sio ki ai ki heʻetau lele. Ko e ʻuhinga pē ke tau sio. Mahino e meʻa fakapolitikale, ʻoku sio mahino ko e uesia ʻe he taki kovi ʻa e tuʻunga fakaʻekonōmika, ʻa e fea kātoa ko ia. Ka ʻoku talanoa ni ʻa pea mei ha faʻahinga fakaʻofoʻofa ʻatautolu, ha faʻahinga fokotuʻutuʻu ʻetau sio fakaʻekonōmika ki he, ke tau lava langa pē ʻa e fonua ʻia tautolu. Ke fakasiʻisiʻi ange ʻa ʻetau lava ʻo fakapalala ki tuʻapuleʻanga. Ko e Ko e mahuʻinga fau ia ka au ia, ʻi he fakakaukau. He ʻoku ʻikai ke pehē ko e fokotuʻutuʻu fakaʻekonōmika ko ha meʻa ke tau toki kumi ki ai. ʻOsi exist pē ʻū meʻa ko ia. Pea te u lava pē au ʻo fakamatala atu e ʻū ngāue naʻe lelei fakaʻekonōmika ki he kakai e fonua, kae maumau e pule pō. ʻE ʻoatu e fakatātā fua mataka. Fuʻu foʻi initiative ia naʻe lelei fakaʻekonōmika fakalūkufua. ʻA e meʻa naʻe mate ai. Pule pō. Ko e ʻai ia ko e pehē ke haʻu ha poto. ʻIlo mavahe. He ko e ngaahi meʻa ni, kau eni e meʻa naʻa ku taʻe finemālie he patiseti. Ko e economic sector, toutai, ngoue, takimamata. Hala mo ha kiʻi foʻi initiative ʻe taha ʻa e puleʻanga. Ke nau hanga ʻo seti mai ha kiʻi pathway mo ha kiʻi palani. Ke nau hanga fakaʻaiʻai e kakai ke ngāue, toutai, kai moʻui lelei, vibrant hono export, ke hā, ke fakasiʻisiʻi ʻetau trade deficit. ʻE aʻu ki ha taimi, taʻu tolu, taʻu fā, tau mavahe mei he economic crisis. ʻO ʻenau meʻa pē ʻoku fai, fokotuʻutuʻu e langa, ko e breakfast, ko e, ʻa e meʻa ʻoku spend pē silini, tānaki mai tukuhau, spend, ʻo mate, tuʻu, ʻosi. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe taha ʻe ʻosi he taʻu tolu ko eni, toe ala mai kakai ki ai. Tau ē mo e pulu tau ē hono tatau. Ko e fakalahi toto e tau ē. Ko e meʻa, ko e kiʻi sio atu ki ha ʻisiū ē. ʻA e poto fakaʻekonōmika. Ko e ʻisiū ia, ko e pē tau vale. Poto fē, palani fokotuʻutuʻu. Ko e ʻelito ʻetau palopalema ko e pule kovi. Ko e mate Royal Tonga ko e pule kovi, mate Poate ko e pule kovi. Kātoa nunuʻa ʻoku tau ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ko ha vale fakaʻekonōmika. Kapau ʻoku ʻi ai pē, pē pae, fakatātā pē ʻoku lau ki ai pē. Naʻa ku lau he tohi noa fakaʻamu. ʻAsi ai hono fakaʻekeʻeke ʻa Sēmisi Fakahau. ʻO fekauʻaki mo e toutai, ē? Ko e taimi naʻe CEO ai ʻa Misi Fakahau, naʻe fakatau ʻe he puleʻanga ʻa e laiseni ko ē ki he toutai ko ē vaka muli, paʻanga 10,000 ʻi he taʻu. Ke toutai e vahaʻa, ē? Pea naʻe fai pē he Potungāue Toutai hono fakatau ko ē, fakatau ko ē ki tuʻa. Tuʻutuʻuni mai leva e Kapineti ia, ke ʻave ki he tama Siaina. Fakatau leva he Siaina paʻanga ʻe 1 pili ki tuʻa. Toʻo e 10,000 ʻave ki he puleʻanga, toʻo e 90,000 maʻu ia ʻe ia. Mo e minisitā ko ē naʻa ne fai e tuʻutuʻuni. Ē? Ko e fakatātā ia, ʻoku ʻikai ko e palopalema Tonga fakaʻekonōmika. Ko e palopalema Tonga, kai ʻe he kau taki ʻe sili. Te ʻoatu e fakatātā ko e taha. ʻE kai ko e vakapuna Peau Vavaʻu. Ka ko e vakapuna ko ē ko e Flying U. ʻE kautaha, ē? Faʻo leva e puleʻanga ia e tuʻutuʻuni, ko e ngaahi kautaha ia ʻa Tupoutoʻa. Ke taha pē kautaha vakapuna. Fakafoki leva e Flying U, ko nautolu naʻe falala. Tō lalo pē ʻetau vakapuna ia ʻo. Ko e foʻi concept fakaʻekonōmika ia. Ko e langa ko ē ʻekonōmika, ʻe fai ia he private sector. Tuʻutuʻuni e puleʻanga he ʻaho ni ke toʻo mai ʻa e kautaha vakapuna ke nau ʻai ʻe nautolu. Ē? Mei he mole, ʻi siʻisiʻi ko ē moʻua Tuvalu, nau liunga manomano kilu, nau tuʻu se mo sa leo 11 miliona, pe ofi ia ke fakatotonu mai. ʻOsi ʻalu mei he puleʻanga ki he kautaha ko ē ʻi he lutai. Makehe ange mei he nō ko ē. Ko e palopalema ʻa Tonga, ʻoku ʻikai ko e palopalema fakaʻekonōmika. Ko e palopalema fakapolitikale. He ʻoku kai he kau taki ia ʻa e silini, kae fakaʻofa e kakai e fonua. ʻOku ʻasi pē, taimi naʻe ʻaʻahi ai ʻa Hillary Clinton ki he ngaahi fonua ko ē ʻo ʻAfilika, ʻa ia ʻoku masivesiva, hangē ko ē ʻAmelika ko ē ʻo Tonga. Lahi e lāunga, lāunga he siʻisiʻi ko ē ʻa e tokoni. Pea ʻalu ia ʻa Hillary ki he ngaahi fonua ko ē ʻo ʻaʻahi ki ai. Ke sio ange ko e hā e palopalema. Ko e taimi ko ē naʻe foki mai ai ʻo lipooti ki ʻAmelika, kovi e faʻunga. Kovi e faʻunga fakapolitikale. He ʻikai ke ʻi ai ha tokoni ʻe lahi, kapau ʻoku kaikai pē ʻalu ʻo fakaʻofa. Mālō tokoni atu. Mālō, mālō. ʻE tā, ʻe Kuliki, ko. Mālō. Fakafofonga, mālō, mālō. Ko e talanoa ni mo e fehuʻi ʻe mātuʻa he konisitūtone. ʻI he konisitūtone ko ia naʻe fatu ʻi he taʻu 60. ʻI he tafaʻaki ko e pēnolo. Ko e fakatalanoa ʻi he fatongia ʻo e pēnolo, ʻi he ngaahi lakanga ko eni ko e ʻAteni Seniale, Polisi Komisiona, Fakamaau, Polisi, Fakamaau Kelekele, Fakamaau Tangi. Ko e fatongia ia ʻo e pēnolo, ko e ʻuluaki fatongia ko e hae ʻa e ngaahi sino ʻi he ngaahi lakanga ko eni. Fika ua, ko ʻenau hanga ʻo fokotuʻu atu ki he tuli, ki hono fakanofo ʻa e ngaahi sino ni. Pea ko e fika tolu, pea nau toe faleʻi atu ki he tuʻi ʻa e tokotaha ko ē ʻoku ʻai ke ne fakanofo. Ka ʻoku ou laveʻi, ʻoku ʻi ai e foʻi, ʻa e kupu konisitūtone, ka ʻoku taʻu mie kiate au, ki he fakamaau, ʻoku ou tui ko e fakamaau fonua ē, ʻoku mafuli. Fou pē he foʻi sisitemi tatau, ka ʻoku fakalea pē he, ʻoku tuʻu atu he pēnolo, ke fakanofo, ʻi ha loto ki ai e fakataha tokoni. ʻOku ou fehuʻi. Ko e hā nai hono ʻuhinga, ko e tuʻi, ko e māʻolunga taha ʻi Tonga. Hono loto, ko ia te tau fai ki ai. Pe ʻoku ne mokoi ki he lao ko ia pe ʻikai. Ko e hā kuo paasi ai ki he fakataha tokoni, ke fai ʻe he tuʻi ia ʻa e fakamoʻoni ki he lao, ʻi heʻenau loto ki ai. Hā nai hono ʻuhinga. Ko e tuʻunga fakaʻofa ia. Ko au ʻoku ou talanoa lahi taha he maumau ko ē ʻo e fokotuʻutuʻu ko ē fakamaauʻanga pea mo e pēnolo. Ka ʻoku hangē foki ko e lau leva ʻe tau folofola ko ē Tupou Ono, ki he kau fakafofonga ke lau e lao, lau e konisitūtone. Pea ʻoku ou faʻa lea pē foki Fale Alea, ke sea, ke lea mo ke kau minisitā ke nau lau ʻenau lipooti, lau mo ʻenau lao. He Tukuakiʻi foki ko e meʻa ko ē ʻoku fokotuʻutuʻu ʻe he ʻAfio. ʻOku hala ia. Ko e kupu 44, ʻoange mafai ʻe he ʻAfio ke ne hanga ʻo fakanofo ʻene kau lōloa. Ngaahi ʻuhinga fakalāngilangi. Ka ko e kupu 50 ke hanga ʻo ʻoange mafai ki ai ke ne fakanofo ʻene kau fale. Ka ʻoku ui pē ia he kau faʻu lao mei Fale Alea ko e fakataha tokoni. Pe ko e foʻi lea ko e Privy Council. Tuʻo fiha e feinga fakatonutonu ʻe Fale Alea he talanoa. Ka ko e ʻū meʻa ia kuo ʻosi line up atu he pipeline ke fai liliu ki ai. Mahalo ʻe tokoni pē ko e lao ʻe ono, hono fokotuʻutuʻu fakalelei. He ko e kupu 83 ia, pehē leva he kupu 83 ia. ʻE fokotuʻu ʻe Pēnolo ko e kōmiti ʻa e fakataha tokoni. Ko e kiʻi kōmiti ia ʻa e kau faleʻi ko eni fokotuʻu ʻe kupu 50. Pea ʻoku kau ki ai he pēnolo ko eni ʻa e kau loa lōti. ʻA e lau kau loa lōti ko fakanofo kupu 44. Ka ko e tuʻutuʻuni ʻa hai, tuʻutuʻuni ʻa Fale Alea, ko e tuʻutuʻuni ʻa ʻEne ʻAfio. ʻE pehē, ko ʻEne ʻAfio ʻoku ne fili e pēnolo ke makatuʻunga ai ʻa e ngaahi felauʻaki. Ko e konisitūtone ʻoku ne fekauʻi ke haʻu e fili ʻEne ʻAfio, kau loa lōti, haʻu ko e kau faleʻi ʻo kau he pēnolo ko ē. ʻA ia ko e sio au ko Fale Alea ke nau fakatonutonu. ʻAtā pē ʻEne ʻAfio ʻa e meʻa. Ko hono mafai ko ē ke ne ʻave ʻa e hingoa fakalāngilangi, ʻa tau pē uini he ʻIkale Tahi ʻo World Cup pea ne ʻomai kapiteni. Ka ʻoku lahi pē, ko e pēnolo ko e kau ia he meʻa naʻe lahi e longoaʻa, ka naʻe ʻomai e loea, fakataotao pē mei he Kominiueli. ʻO ne hanga ʻo vivili e konga ko eni fakamaauʻanga. ʻO ne pehē ko e konga ia, ko e liliu, konga ia he liliu konisitūtone palakū fau. ʻE ʻi ai konisitūtone ia ʻi he ngaahi fonua Kominiueli. Ka ʻoku moʻoni e fakatalanoa, ʻikai ke ʻuhinga lelei. Lahi e meʻa ʻoku ʻikai ke fenāpasi. Ka ko e konga ia ʻo e lao, ʻo e fakalelei konisitūtone. He kuo ʻosi fakalea pē ia he fakamaauʻanga. Fakatatau ki he kupu 79 konisitūtone mo fua. ʻE amend mo fakatonutonu e ngaahi kupu konisitūtone. Ka ko e meʻa ia Fale Alea. Again, ko e ʻuhinga ia ko ē, ʻoku tau feilaulau ai ʻo ngāue. Ke tau lava maʻu ha majority, ka tau lava liliu. ʻI he fakakaukau, ke puleʻi lelei e fonua. Naʻa ku fakaʻilo foki au ia ʻa Nuku, he kupu 65. Ko e ngaahi kupu 65, pehē kupu 65, he ʻikai ke ngofua ha fakafofonga Fale Alea mei he kakai ke hū ki Fale, ke kanititeiti kapau ʻe ʻi ai hano moʻua fakamaauʻanga. Ko e taimi ko ē naʻe ʻosi ai fakaʻilo e kau minisitā ko eni Bribery pea Unsiki, pea hoko leva ki he hopo ko ia. Naʻa ku loto ke declare mai fakamaauʻanga tuʻunga totonu ko e lao, e konisitūtone. Kae lava ke fakatonutonu. He ko e fakatatau ki he kupu 40 ko e totonu, ʻe tatau e lao ki he taha kotoa pē. Māʻolunga pe māʻulalo, ʻau nofo mai ki Tonga ko e tangata e fonua, ʻe tatau. Ka ko e foʻi lao ko e kupu 65, ʻoku taʻofi ai e kau fakafofonga e kakai mei he kanititeiti ke hoko ki Fale Alea kapau ʻe ʻi ai hano moʻua fakamaauʻanga. Ka naʻe lolotonga ʻi ai e 3 miliona tupu ʻa e moʻua ʻo Nuku ʻi he hopo fakamaauʻanga pea mo Luani. Ka ko e tali mai fakamaau, ʻoku ʻikai ke ne ʻamanaki ia he ʻoku liliu ko eni kuo ʻosi fai tautautefito ki he major reform ʻi he 2010, ʻoku kei tuʻu pē foʻi lao. Ka ʻoku na fepaki, inconsistency. Ka ko e meʻa ia ʻa Fale Alea, he kupu 79, ke nau fakalelei pau kau mo e pipeline ko ia. Tau kau pē ki he ʻosinga ʻetau polokalama, ke tuku pē fakamālō ʻe ua, pea fehuʻi ena, tau hoko atu ki ai, Speaker, pea u fai pē kiʻi lipooti fakaʻosi mei he PATOA Nuʻusila, pea tau hoko atu ki he lea fakamālō. ʻIo, Fakafofonga, ʻoku ou fakamālō atu pē ki he ngaahi tali kuo fai. Ko e tui ko e meʻa pē naʻa ku talanoa ki ai he kamata. Naʻa ku loto pē ke fakamamafaʻi ʻa e ʻū lao ʻoku ʻi ai e avaava pē ki he lao, ʻoku fakamamafa. Ko e meʻa naʻa ku fehuʻi he kamata. Ko e meʻa naʻa ku fehuʻi atu ai ki he tuʻunga fakaʻekonōmika na. ʻOku tokolahi fau ʻaupito e kau PATOA fakaʻekonōmika ʻi Tonga. Ka ko e ʻuhinga ʻeku talanoa fakaʻekonōmika ke ʻiloʻi ʻa e toe mamafa ange ʻa e mahuʻinga ko ē ʻa e pule lelei. Ko eni ka ʻosi kātoa mai pē ia he talanoa. Kapau leva ʻe ʻikai ke ʻi ai ha pule lelei, ke pule lelei tautolu. Pea tā ko e ngaahi ngāue kātoa ko ē ʻoku fai, ke fai ha hala fakaʻekonōmika, ke tau lava moʻui ʻi Tonga ʻe tautolu pē. Ke mo fakasiʻisiʻi ange e ngaahi meʻa. Ka ko e tui ko e konga pē naʻa ku loto ke fakaaʻu atu ko e ngaahi konga ʻo e lao, ke fakamamafaʻi, ʻoku avaava e lao, ka ke fano monomono. Ka ko e tui ko e ngāue lahi eni ʻoku fai Fale Alea, ke fai hono siofi atu e ngaahi tafaʻaki ko ia. ʻOku talamonū atu e ngaahi fatongia kotoa ʻoku fai ʻi Tonga. Mālō. Mālō. ʻIo. ʻIo. Ko ʻeku fehuʻi atu pē atu ia. Fakatatau ki he ngaahi fonua ko Niuē ni. Pea hangē ko e puleʻanga Pilitānia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ai ke toe fou e tuʻi. Ke ne fai ha faʻahinga meʻa faka-veto power. Meʻa ni he ʻikai ke lava ia ha taimi ke fakatatafe e konisitūtone he ko e meʻa hanga puke tuʻu kitautolu. Ka tau fou he founga ko eni ʻoku ʻi ai e ngaahi fonua temokalati. Ko Pilitānia lahi ē. Ko e tau fou ia. Ke ʻi ai ha faʻahinga fakakaukau ke tau fou mo e ʻalu ʻa e taimi, mo e ako, mo e lotu. He ʻoku puke tuʻu kitautolu he konisitūtone he pule pē ʻa Tupou Nima ia mo Fred Sevele he 2022, taki lele tautolu ki ai mo talake. Fokotuʻu ai pē, ko e meʻa ia ʻoku tau pale mai. ʻOku ʻi ai ha faʻahinga fakakaukau ia kimoutolu, ke ʻi ai ha faʻahinga meʻa ke tau fou ai pule lelei. Ko e meʻa ia ko ē naʻe fakakaukau ki ai. Ke tau fou he pule lelei pea ʻomi e ngaahi ʻū vaʻa. Taliui ki he kakai tokolahi ko nautolu fai tuʻu. ʻA ia ʻoku fai he ngaahi fonua temokalati. Tau ke fenua fonua. Ko e hala fononga ia ʻoku tau sio atu ko ē ke tau fou. Meʻa ni ē ia, ko e hā nai ha faʻahinga fokotuʻutuʻu. Mau kau ia heni ʻi Nuʻusila ni te mau koukou. ʻO mau koukou atu pē. Mālō. ʻO fokotuʻu ē. ʻE faingataʻa ke tau hanga ʻo fua kitautolu ki he sivilaise ʻo e ngaahi fonua temokalati, tautautefito ki Pilitānia. Lau afe ʻenau taʻu sivilaise. Pea naʻa nau fou mai nautolu he limi toto mo e ngaahi meʻa pehē. ʻO tautolu, ʻoku kei mahuʻinga pē ke ʻomai ha lao ke ne tataki ʻa e fonua. Ka tau toʻo e konisitūtone. Ko e ʻuhinga naʻe ʻomai e konisitūtone, ʻa e tuku ʻa e fale ʻa e fonua e lao, lao tā. Sai, ʻoku moʻoni hoʻo lau ko e ngaahi konisitūtone ia ʻa Pilitānia. Ka ko ʻenau lao, ka ʻoku ʻi ai ʻenau fakamaauʻanga nautolu ko hono apply meʻa ko e natural justice. ʻI he ʻuhinga ko eni ko e meʻa ko ē ʻoku tau ʻatopu mai meia nautolu. ʻOku ʻomai ʻuhinga lelei ʻo kau ia. He ko e meʻa he nau fou mai nautolu he fuʻu taʻu fuoloa sivilaise. ʻOsi ʻilo he leka ia ʻa e kehekehe tipeiti mei he tali fehuʻi. So, mau tau ʻeke tautolu he Fale Alea ko eni tau ʻilo tautolu ʻo kehe. Ē, ʻilo kehekehe ko e afe ki hē ko e fale kai ē, afe ki hē ko e fale pehē. ʻOsi ʻilo ʻe he kau leka ʻa e sivilaise ko ia. Tautolu ē ia, tau fai tuku pē tautolu ko eni tau ʻilo tautolu ia. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻe kei mahuʻinga pē ʻa e konisitūtone. Kae ʻoua leva kuo aʻu ʻetau maama, ʻetau pehē, ko eni, ʻoku mou fakakaukau fakalelei. Ko e NCEA he. ʻA ia tau pehē ko e form 7. ʻOku peseti ʻosi ʻa e ko e peseti 93, peseti 94. Ka ko ʻenau feinga ke ʻalu ko e peseti 98. ʻEnau tāketi. ʻA e hā, ʻa e aʻu ʻo toʻutupu ki he NCEA. ʻO tō mai. Peseti pē 20 ki he high school. ʻE hā meʻa ke tau toʻo e lao mo e konisitūtone ka tau ʻalu he pule lelei, ʻoku ʻikai ke ʻilo e Fale Alea ia, ʻai ke tali fehuʻi ko e debate. Mahalo pē ke tau maʻu ki ai. But as of now, ʻikai ke tonu ia ke tau fakahoa ki he ngaahi feituʻu naʻa nau. Ko ʻAmelika, ko e sivilaise ʻAmelika naʻa nau tau. Aʻu ka ʻuliʻuli. Ko e fokotuʻuhakila ko ʻenau fakafepaki. Ka ʻanefē haʻatau fakafepaki ki he ʻū lao ko ia. Kapau leva ʻoku ʻikai ke tau maʻu e loto lahi ke tau fakafepaki, tau ʻalu he founga ko ē ʻoku ʻomai ki Pōlaki, ʻomai ki Fale Alea, ko e meʻa ʻoku feinga ai ʻi Fale Alea ke tā ha foʻi sīpinga, ke māʻolunga pule lelei he siokita. Alo, alo, ʻi muʻa pea fakahoko atu e lipooti mei he ngāue ʻa e Poate Pātolo Nuʻusila, pea ko e ngaahi chapters ko ē ʻoku kau ki ai. Meʻa ʻe taha eni ʻoku ʻi ai e meʻa ʻe tokanga, ʻoku ʻi ai e kiʻi fehuʻi ʻoku mahalo. ʻIo, ʻi he fakaʻosi mai pē ke ʻoatu atu. ʻEku fakakaukau ko eni, koeʻuhi ko Tonga ʻoku monūʻia ia ʻi māmani kātoa pē. Koeʻuhi he kuo ʻosi ʻi ai ʻa e moto ia ʻa Tonga. Ko e ʻOtua, pea ʻoku ʻai foki ai mo Tonga. Ki he finemotuʻa ko eni, mo e mahino kiate au ko e pule ʻa Sīsū he loto kotoa pē, te ne malava pē ʻe ia ʻo hiki ʻa e ʻOtua ʻo hangē ko e meʻa ko ē tafanga mo fakafofonga. Ke muʻomuʻa ʻa e ʻOtua ʻi Tonga. Toʻo mo, ko e ʻOtua ʻi Tonga, ko hotau tofiʻa ia. Mou ʻiloʻi ka hiki e foʻi meʻa ko ia, automatically, ma hiki e meʻa kotoa. Koeʻuhi, he fakamuʻomuʻa he tangata kotoa pē, ʻa e ʻOtua ʻi hono loto. Mou ʻiloʻi taimi ʻoku pule ʻOtua he loto ʻo koe mo au, ʻoku flat e meʻa kotoa. Tatau pē te ʻofa he taha ko ē, ʻofa he taha ko ē, ʻofa he masiva, ʻofa he tuʻi. Pea tokotaha pē fakalāngilangiʻi ko Sihova. Ko e meʻa ia ʻoku ou fakaʻamu, pea ʻoku ou kole fakamolemole kiate koe. Poupou lahi ʻaupito finemotuʻa ko eni ki he pule lelei, mo e vahakitau. Taʻe toe veiveiua. Ka liliu e moto, ko e ʻOtua ʻi Tonga, ko hotau tofiʻa ia. Ko hotau tofiʻa ko hai? Sihova, ʻOtua Māfimafi, Laumālie Māʻoniʻoni, nofo ho loto, nofo ho loto. ʻIkai ke fehiʻa au ha taha. ʻIkai ke kapekape au ha taha. Pea tau fehiʻa ki ha kakai, tau ngāue fakataha, Laumālie taha, ʻOtua ʻi he fale. Fakamolemole, pē kapau ʻe ʻoatu e foʻi lea ko e tuo, ʻai fakatau ke ʻi. ʻOtua tuto. Ko e ngaahi foʻi lēsoni fakamē. Ko e lēsoni fakamē. ʻOtua tuto. ʻO ia, tau ʻange ke fakaʻosi ʻetau polokalama, ʻi he fakamālō ni tau fai pē ki, ko e tuʻu mahuʻinga, ko e fatongia ko e niʻihi foʻou ʻoku ʻasi mai, pea mahuʻinga ke fai pē ki he potu nounou pē, ke lave pē mo e Poate Pātolo Nuʻusila. Ko e kamata mai foki e tauʻatāina ko eni, tau kamata mai mei he chapter ʻe 4. ʻA ia ʻoku fili mai leva ka fakafofonga mei ai, ko ʻenau fakapotopoto. ʻO tau aʻu mai ki he taimi ni, lolotonga ni, ʻoku tau ʻi he chapter ʻe 6. Pea ko e chapter ʻe 2, Army Christchurch, pea ko e taha pē ʻi ʻAokalani, ʻoku ʻamanaki naʻa kau. ʻA ia ka ʻoku tau sio ʻoku ʻalu pē taimi ke tuku tau tokolahi ia. Ka ko e taha ia ʻa e taumuʻa ngāue ʻa e Poate Pakipaki Nuʻusila ʻi he kamata mai ni mei he laine kautaha. Ko e feinga fakamāʻopoʻopo ʻo ʻetau kau poupou ʻi Nuʻusila ni, ko ia ko e ngāue mahuʻinga ʻoku tau fai ko ē ki Tonga. Ko ʻetau fanongo ki he talanoa ko eni, ko ʻetau ngāue ʻoku fakahoko ʻi Tonga, ʻoku kau ai e kakai ko ē ʻi Puli. ʻI he ʻelemēniti mahuʻinga, ko e tautautefito ki he ngaahi meʻa fakapaʻanga. Pea ʻoku ʻikai ke pehē ia ke, ko e ngāue ʻoku fai ko ē ʻe he Poate Pakipaki Nuʻusila ni ko ē ʻi he ʻilonga